Унта 232, унта ҫырса панӑ сирене. А 200 ҫырса панӑ. 232, 77 процентов. Не стесняйся, Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хаклӑ та хисеплӗ делегатсем, хӑнасем. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ӗнер пирӗнтен чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ хӗрӗ, СССР халӑх артистки, ҫак сцена ҫинче 70 ҫул ытла вылянӑ Вера Кузьминична Кузьмина яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Ыран унӑн юлашки ҫула ӑсататпӑр. Вера Кузьминична Кузьминан ҫутӑ сӑнарӗ, унӑн пултарулӑхӗ чӑваш халӑхӗн асӗнче ӗмӗр-ӗмӗрех упранӗ. Ыран уйрӑлса кайма панихин тытӑнать 11 сехетре, 12 сехетре тытӑнать, митинг тытӑнать. Кам та кам делегатсем килме пултаратӑр, 11 сехетре уҫӑлать панихида. Паян юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче чӑваш халӑхӗн чи паллӑ, чи мухтавлӑ вӗрентекенӗ Иван Яковлевич Яковлев пурнӑҫран уйрӑлса кайни кунӗ. Тата юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче нумай-нумай Чӑваш наци конгресӗпе ҫывӑх ӗҫлекен юлташсем яланлӑхах пиртен уйрӑлса кайрӗҫ. Вӗсене пурне те ырӑпа асӑнса пӗр минут шӑппӑн тӑрса паллӑ тӑвар. Пуҫ. Малалла ӗҫлетпӗр. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн мӑн канашӗн вунсаккӑрмӗш ларӑвӗ пулса иртрӗ. Унта Чӑваш наци конгресӗн вунпӗрмӗш черетлӗ аслӑ пухӑвне ирттерме йышӑннӑ. Аслӑ пухӑва суйлама делегатсен шутне квотине ҫирӗплетнӗ. Уставпа килӗшӳллӗн регионти тата вырӑнти Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗсен квота тӑрӑх пурӗ 301 делегат суйлама палӑртнӑ. Вӗсем ирттернӗ пухусенче халӗ паян 252 делегат суйланӑ. Ӑна ҫирӗплетсе Чӑваш наци конгресӗн президиумне кирлӗ документсем тӑратнӑ. Ҫак вӑхӑт тӗлне суйланӑ делегатсен пухӑвӗ мӗнпурӗ 90% ку суйланӑ делегатсенчен 90% шутланать. Чӑваш наци конгресӗн уставӗпе килӗшӳллӗн паянхи аслӑ пухӑва ирттерме кворум пур. Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, аслӑ пуху ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев, Чӑваш Республики Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Ильич Черкесов, Чӑваш Республикин министрӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, вырӑнти муниципаллӑ органсен администраци пуҫлӑхӗсем, Чӑваш наци конгресӗн регионсенчи тата вырӑнти уйрӑмӗсен ертӳҫисем, ветерансем, журналистсем хутшӑнаҫҫӗ. Хаклӑ делегатсем, хӑнасем, Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш черетлӗ аслӑ пухӑвӗ уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретӗп. Хаклӑ делегатсем, хӑнасем, мӗн ӗмӗртен чӑвашсем пысӑк ӗҫ пуҫличчен ҫӳлти Турран ӗҫ ӑнса пытӑр, вӑй-хал, ӑс-тӑн ан пӗттӗр тесе пулӑшу ыйтнӑ. Ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ чухне ашшӗ-амӑшӗ вӗсене пил панӑ, вӑрҫӑ хирне тухса каякансене. Чӗррен, сывлӑхлӑ ҫӗнтерӳпе таврӑнма пил сӑмахӗ каланӑ. Эпир те чӑваш халӑхӗн хастарӗсем чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене, ырӑ йӑла-йӗркесене упраса хӑварма ырми-канми тӑрӑшакансем. Ҫакӑ ырӑ ӗҫсене тума пил сӑмахӗсене калама СССР халӑх артистне, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫине, Чӑваш Республикин Шупашкар хулин Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ гражданинне, Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреатне Валерий Николаевич Яковлева сӑмах парасшӑн, тархасшӑн. Тӗнчен хӗрри ҫук. Ҫут тӗнчен тӗпӗ те, тӳпи те ҫук. Вӑл виҫесӗр, вӗҫсӗр. Этем пурнӑҫӗ те, чӑн пурнӑҫӑн та вӗҫӗ те ҫук, пуҫламӑшӗ те ҫук, вӗҫӗ те ҫук. Этем пурнӑҫӗ ҫеҫ кӗске. Ҫавӑнпа та ҫак пурнӑҫра питӗ лайӑх, Турӑ пилленӗ пилсемпе лайӑх пурнӑҫа ирттересчӗ. Мал ӗмӗтпе, малашлӑхпа пурӑнасчӗ. Ҫав вӑхӑтрах авалхине те манса каяс марччӗ. Хамӑрӑн чӗлхене упрасчӗ, чӑвашлӑха, йӑла-йӗркесене упрасчӗ. Халӑх хӑйӗн чӗлхине мансан пӗтет. Ҫавӑнпа та чӗлхене манас марччӗ, упрасчӗ, аталантарасчӗ. йӑлан асатте-аннесем, мӑн несӗлсем вӗрентсе хӑварнӑ лайӑх япаласене ӑша хурса асатте-асаннесем, атте-аннесем вӗрентсе хӑварнисене ҫывӑха илсе ырӑ ӗҫ туса ырӑпа пурӑнасчӗ. Халӑх ан пӗттӗр тесен ӑна упрас пулать пирӗн. Ҫӗнӗ халӑхсем те килӗҫ. Ытти чӗлхепе калаҫакан йышӗ те пысӑкланса ӳссе пырӗ. Анчах та хамӑрӑн тӑван чӗлхене ытти халӑхсемпе тан пулса упрасчӗ, пурӑнасчӗ. Ҫав хушӑрах калас пулать ӗнтӗ, чӑваш ӗмӗрех ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та халӑхсен туслӑх кӗперне те аркатма парас марччӗ, ӑна ҫӗнетсех тӑрасчӗ. Ҫак ӗҫсене тума, паллах, эсир, залра ларакансем, кунта тӑракансем те тата нумай-нумай чунпа халӑха парӑннӑ ҫынсен тумалла. Пирӗн ку пирӗн яваплӑх, пирӗн тивӗҫ. Аса илер-ха мӑн несӗлсем пире мӗн каласа хӑварнисене. Вӗсем Чиркӳре каланӑ сӑмах пекех ҫав тери вырӑнлӑ. Этеме пӳлӗх Турӑ ӗҫ ӗҫлеме алӑ панӑ. Ӗҫленипе алӑ татӑлса ӳкмест. Этеме пӳлӗх Турӑ шухӑш шухӑшлама ӑс панӑ. Ырлӑх курма кӑмӑл панӑ. Этеме Аслӑ Турӑ пурӑнма ӗмӗр панӑ, йӗркеллӗ пурӑнма ӗмӗр панӑ. Хирӗҫ пыракана пуҫ тайӑр, тенӗ пирӗн несӗлсем, уншӑн пуҫ татӑлса ӳкмест. Шыв ыйтакана тулли курка парӑр тенӗ пирӗн ватӑсем. Уншӑн шыв пӗтмест. Ылтӑн хӗвел, ылтӑн уйӑх, ылтӑн ҫӑлтӑр пире, сире, пире пурсӑмӑра та тав пире ҫуратнӑшӑн, Ҫӗре тӑрантарнӑшӑн, вӑрмана ӑшӑтнӑшӑн, шыва тасатнӑшӑн. Ҫак тӗнчене чӑваша ҫуратнӑшӑн, чӑваш йӑхне упранӑшӑн. Малашне те ҫапла пултӑр. Енчен те эсир хирӗҫ мар пулсан, ура ҫине тӑрса мана пулӑшма ыйтатӑп. Малашне те ҫапла пултӑр. Авалхи несӗлсен аки-сухине чӑнах та алран ярар мар, ака-суха ӑнланӑвӗ вӑл ӗҫ, атте-аннене асра тытар. Сире малашлӑха шанса пурӑнар, сывлӑхлӑ пулӑр. Хисеплӗ делегатсем, Валерий Николаевич Яковлев тарӑн шухӑшлӑ чӗрене пырса тивекен ӗлӗкхи несӗл ертӳҫӗсем чӑваш халӑхне халалланӑ сӑмахсене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Уншӑн ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир хамӑр ӗҫе тата та тӑрӑшарах ӗҫлӗпӗр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Малалла ӗҫленӗ май ҫакӑн пек сӗнӳ пур. Халӗ виҫӗ делегатран тӑракан ушкӑн Малышев Константин Анатольевич, Тутар Республики, Яковлев Андрей Васильевич, Севастополь хули, Уварова Надежда Федоровна, Крым Республики, Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ патне Аслӑ Пӑва хутшӑнакансен ячӗпе чечексем кайса хума ыйтатпӑр. Чечек корзинине урамра тӑракан машинисене ҫинче хунӑ, ҫине хунӑ, кайма пултаратӑр тархасшӑн. Хисеплӗ делегатсем, Аслӑ Пухӑва ирттерме ӗҫ органӗсене йӗркелемелле. Ӗнер Аслӑ Пухӑва суйланӑ делегацин представителӗсен ларӑвӗ пулса иртнӗ. Унта Уставпа килӗшӳллӗн Мӑн Канаш ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче палӑртнӑ Аслӑ Пухӑва ирттерес ыйтусен проектне, унӑн ӗҫ органӗн проекчӗсене, Аслӑ Пухӑвӑн кун йӗркине, регламентне тата Аслӑ Пуху йышӑнакан документсен проекчӗсене пӑхса тухнӑ. Хисеплӗ делегатсем, Сире ҫак документсен проекчӗсен регистрацийӗ тунӑ вӑхӑтра валеҫсе панӑ. Ҫавӑнпа йӗркелӳ ыйтӑвӗсене кӗске вӑхӑтрах татса парассине шанса тӑратӑп. Чи малтанах пирӗн Аслӑ Пухӑвӑн президиум йышне суйламалла. Унӑн ушкӑнне ӗнер ирттернӗ ларура тӑрӑх пилӗкҫынран суйлама ыйтатӑп. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей Федерацийӗнче тата ытти ҫӗршывсенче пысӑк форумсенче Ҫакӑн пек формата ертсе пыраҫҫӗ. Ытла нумай вуншар ытла тумаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн президиум йышне ҫак ҫынсене сӗнесшӗн. Угаслов Николай Федорович Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Николаев Олег Алексеевич Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ, Черкесов Леонид Ильич Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ, Каликова Светлана Анатольевна культура тата архивсен ӗҫӗн министрӗ, Ухтяров Анатолий Ильич Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Президиум списокӗнче пилӗк ҫын. Тархасшӑн сасӑлатпӑр, вӑхӑтлӑх удостоверенисене ҫӗклеме ыйтатӑп. Антарӑр, хирӗҫ, хирӗҫ пур-и? Тӑхтакансем пур-и? Ҫук, тавтапуҫ. Суйланӑ ҫынсене пурне те сцена ҫине хӑпарса ятарлӑ вырӑнсене йышӑнма ыйтатӑп. Ӗнер ирттернӗ ларура секретариат ушкӑнне виҫӗ ҫынран суйлама сӗннӗ. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Ҫук. Делегатсене вӑхӑтлӑх удостоверение ҫӗклесе сасӑлама ыйтатӑп. Тавтапуҫ антарӑр. Хирӗҫ тӑхтакан ҫук. Тавтапуҫ. Килӗшмелле. Секретариат йышне кӗрекен делегатсемшӗн мӗнле сасӑлатпӑр? Списокпа е кашни уйрӑм? Тавтапуҫ. Секретариат йышне паллаштаратӑп. Яжейкина Татьяна Анатольевна, Етӗрне район делегачӗ, Николаева Наталья Николаевна, Муркаш районӗн делегачӗ, Филиппова Лидия Ивановна, Шупашкар хулин делегачӗ. Хисеплӗ делегатсем, кам проекта кӗнӗ делегатсемшӗн сасӑлас тет, вӑхӑтлӑх удостоверенисене ҫӗклеме ыйтатӑп. Тавтапуҫ, антарӑр хирӗҫ, тӑхтакан ҫук, пысӑк та. Пурте килӗшрӗҫ, тавтапуҫ. Секретариат йышне суйларӑмӑр. Суйланӑ делегацине залра малти рете вырӑн йышӑнма ыйтатӑп. Тепӗр пысӑк ӗҫ редакци ушкӑнне суйласси. Делегацин представителӗсемпе ирттернӗ ларура редакци ушкӑнне тӑхӑр ҫынтан суйлама сӗннӗ. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Килӗшмелле, тавтапуҫ. Апла пулсан делегацине вӑхӑтлӑх удостоверение ҫӗклесе сасӑлама ыйтатӑп. Кам та кам тӑхӑр делегацин. Тавтапуҫ. Хирӗҫ тӑхтакан ҫук. Тавтапуҫ. Хирӗҫ Сире редакци ушкӑнне кама кӗртесси ҫинчен проектсем панӑччӗ, паллаштарма ирӗк пама ыйтатӑп. Пӗрремӗшӗ Жиров Владимир Михайлович ҫитеймерӗ, ун вырӑнне Малышев Константин Анатольевич, Егоров Дмитрий Владимирович, Клементьев Валерий Леонидович, Леонтьев Алексей Петрович, Мустаев Олег Николаевич, Никифоров Геронтий Лукианович, Пушкин Василий Николаевич, Угаслов Николай Федорович, Храмов Геннадий Иванович. Улшӑнусем тата мӗнле килӗшмелле-и? Хисеплесе пурӗ тӑхӑр хушамат сасӑлатпӑр, вӑхӑтлӑх удостоверение ҫӗклеме ыйтатӑп. Тавтапуҫ, антар хирӗҫ, ҫук, тӑхтакан, ҫук. Редакци йышне пӗр сасӑлӑн суйларӑмӑр, тавтапуҫ. Тепӗр сумлӑ ыйту – мандат ушкӑнне суйласси. Представительсем ирттернӗ ларура мандат ушкӑнне виҫӗ ҫынран суйлама сӗннӗ. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Ҫук. Сасӑлатпӑр. Кам майлӑ, кам та кам виҫӗ ҫынран суйлас тет, тавтапуҫ, ӑнтар хирӗҫ, ҫук, тӑхтакан, ҫук. Мандат йышне списокпа е кашни уйрӑм сасӑлатпӑр. Списокпа килӗшмелле списокпа. Хисеплӗ делегатсем, сире мандат йышне сӗннӗ делегатсемпе паллаштаратӑп. Краснов Михаил Николаевич, Чӑваш наци конгресӗн президиум делегачӗ. Мария Юлия Петровна, Хӗрлӗ Чутай район делегачӗ. Удалова Ирина Витальевна, Шупашкар район делегачӗ. Сасӑлатпӑр. Тавтапуҫ, антар хирӗҫ тӑхтакан ҫук. Хирӗҫлекенсем ҫук, тавтапуҫ, мандат ушкӑнне суйларӑмӑр. Сире залран тухса халех ӗҫе тытӑнма сӗнетӗп. Сирӗн валли вунвиҫҫӗмӗш кабинетра ӗҫ вырӑнӗ туса хунӑ. Вунвиҫҫӗмӗш кабинетра. Хисеплӗ делегатсем, пӗрремӗш тӑхтав вӑхӑтӗнче вӑхӑтлӑх удостоверенисене мандатсемпе улӑштарма ыйтатӑп. Хисеплӗ делегатсем, представительсем ирттернӗ ларура шутлав ушкӑнне пилӗк ҫынран суйлама килӗшнӗ. Урӑхла сӗнӳсем пур-и? Ҫук пулсан сасӑлатпӑр. Кам пилӗк ҫынран, кам та кам каланипе килӗшес тет, сасӑлама ыйтатӑп пилӗк ҫынран. Тавтапуҫ, хирӗҫ ҫук, тӑхтакан ҫук. Ҫав, ҫавӑнпа та шутлав ушкӑнӗн йышӗпе паллаштаратӑп. Анисима Лариса Валерьевна, Шупашкар хулин, хулин делегачӗ. Анисима Юлия Елисеевна, Шупашкар хулин делегачӗ. Ларшников Герман Николаевич, Шӑмӑршӑ районӗн делегачӗ. Никифоров Геронтий Лукьянович, Чӑваш наци конгресӗн президиум делегачӗ. Егоров Вячеслав Александрович, Шупашкар хулин делегачӗ. Тата улшӑнусем пур-и? Ҫук пулсан мӗнле сасӑлатпӑр? Списокпа е кашни уйрӑмшӑн? Сасӑлатпӑр. Кам майлӑ? Тавтапуҫ антар хирӗҫ. Тӑхтакан ҫук. Шутлав ушкӑнӗн йышне суйларӑмӑр. Хисеплӗ делегатсем, пирӗн вунпӗрмӗш аслӑ пухӑвӑн кун йӗркине ҫирӗплетмелле. Устава килӗшӳн мӗн канашра йышӑннӑ ӑна. Проектне делегацине сире пурсӑра та кун йӗркине ярса панӑ. Кун йӗркин ыйтӑвӗсене вуласа паратӑп. Пӗрремӗшӗ Чӑваш наци конгресӗн 2017-мӗш, 2011-мӗш ҫулсенче пурнӑҫланӑ ӗҫсем тата конгресӑн малашнехи тӗллевӗсем. Ӑна Наци конгресӗн президенчӗ Николай Угасловӑн докладӗ пулать. Чӑваш наци конгресӗн контрольпе ревизи комиссийӗн отчетӗ. Ӑна контроль ревизи комиссийӗн председателӗ Капитонов докладӗ пулать. Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси, виҫҫӗмӗшӗ, тӑваттӑмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашне суйласси, Пиллӗкмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗн контрольпе ревизи комиссине суйласси. Улттӑмӗшӗ тӗрлӗ ыйтусем. Ҫак проекта тӗп вырӑна хурса йышӑнмалла. Ун хыҫҫӑн кун йӗркин проектне улшӑнусем, хушусем кӗртме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа сасӑлама ыйтатӑп. Кам та кам ҫак проекта тӗп вырӑна хурса йышӑнас тет, сасӑлама ыйтатӑп. Сасӑлатпӑр. Тавтапуҫ, ӑнтарӑр хирӗҫ. Ҫук, тӑхтакан ҫук. Йышӑнтӑмӑр. Хисеплӗ делегатсем, кун йӗркин проектне улшӑнусем е хушса кӗртмелли ыйтусем пур-и? Сӗнме пултаратӑр, тархасшӑн. Так. Гаврилов Валериан Анатольевич, сирӗн сӑмах, сире сӑмах паратӑп. Мӗнле кӗртесшӗн эсир? Парма пултаратӑр. Микрофон. А кунта вон микрофон. Хисеплӗ Олег Алексеевич, хисеплӗ ентешсем, ман сӗнӳ пур ҫак кун йӗркине кӗртме. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ пирӗн малалла пырать, аталанса пырать, устава тоже улӑштарса пымалла. Эпӗ Аслӑ Пухура каланччӗ ҫав ҫамрӑксен канашӗн канашне мӗнре Чӑваш наци конгресре пуҫтарма халь ваттисен канашӗ пулать. Ҫавӑн канашӗн ӗҫӗсене майласа пымалла. Ҫавӑнпа ман сӗнӳ пур ҫак кун йӗркине кӗртме улшӑнусем. Мӗнле хисеплӗ делегатсем, кам та кам Валериан Анатольевич сӗнӳве паянхи кун йӗркине кӗртес тет, сасӑлама ыйтатӑп. Антарӑр тавтапуҫ хирӗҫ тӑхтакан ҫук. Ҫиччӗмӗш ыйтӑва кӗртетпӗр. Валерий Анатольевич каланине устава ҫӗнӗ улшӑнусем кӗртесси ҫиччӗмӗш ыйту пулать паян. Ҫак проект вырӑна хурса йышӑнмалла. Так вара йышӑнтӑмӑр. Хисеплӗ делегатсем, халӗ вара 11-мӗш Аслӑ Пухӑвӑн кун йӗркине пӗтӗмӗшпе хушса кӗртнӗ ыйтупа пӗрле йышӑнма сасӑлатӑп. Тархасшӑн. Антар хирӗҫ тӑхтакансем ҫук. Килӗшӗмӗр кун йӗркине пӗтӗмӗшпе ҫирӗплетрӗмӗр. Тавтапуҫ. Тата хисеплӗ делегатсем, Аслӑ Пухӑвӑн ӗҫ регламентне ҫирӗплетмелле. Представительсем ирттернӗ ларура ҫакӑн пек сӗнӳ йышӑннӑ. Президентӑн отчет докладӗ 30 минут, тӗрӗслевпе ревизи комиссийӗн отчет докладӗ 10 минут, мандат комиссийӗн докладӗ 15 минут, докладсене сӳтсе явакансене 5 минут таран вӑхӑт, Иккӗмӗш хут тухса калаҫакансене 3 минут таран вӑхӑт. Кашни сехет ҫурӑ ӗҫленӗ хыҫҫӑн 25 минут тӑхтав. Аслӑ пухӑва паян 16 сехет те 30 минут тӗлне вӗҫлемелле. Ыйтусемпе сӗнӳсене ҫырса памалла. Справкӑсене аслӑ пуху вӗҫӗнче памалла. Тухса калаҫма кӑмӑл тунисен президиума ҫырса пӗлтермелле. Кам сӗннӗ регламентпа килӗшет, вӑхӑтлӑх удостоверенине ҫӗклеме ыйтатӑп. Кам майлӑ? Тавтапуҫ. Кам хирӗҫ? Курӑнмасть. Кам тӑхтарӗ? Ҫук, тавтапуҫ. Хирӗҫлекенсем ҫук. Ӗҫ регламентне ҫирӗплетрӗмӗр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ делегатсем, халӗ пирӗн регламент ушкӑнне ҫирӗплетмелле. Представительсем ирттернӗ ларура регламент ушкӑнне виҫӗ ҫынран суйлама сӗннӗ. Сасӑлатпӑр. Кам та кам виҫӗ ҫынран суйлас тет, сасӑлама ыйтатӑп. Антарӑр, хирӗҫ, хирӗҫ ҫук, тӑхтаканӗ ҫук. Регламент ушкӑн йышӑннипе паллаштаратӑп. Карягин Федор Александрович, Ваттисен канашӗн делегачӗ. Лукьянов Николай Егорович, Чӑваш наци конгресӗн президиум делегачӗ. Ухтияров Анатолий Ильич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Улшӑнусем пур-и? Ҫук пулсан мӗнле сасӑлатпӑр? Списокпа кашнишӗн уйрӑм? Списокпа. Сасӑлатпӑр. Кам та кам ҫак йышпа килӗшес тет. Тавтапуҫ, антарӑр. Хирӗҫ? Ҫук. Тӑхтакан? Ҫук. Хисеплӗ делегатсемпе хӑнасем, Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗн делегачӗсемпе хӑнисене саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева сӑмах паратӑп. Тархасшӑн, Олег Алексеевич. Хаклӑран та хаклӑ юлташсем, Аслӑ Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ пухӑвӗн делегачӗсем, тӗрлӗ регионсенчен кирлӗ килнӗ чӑвашсем пӗтӗм тӗнчере пурӑнакан чӑваш халӑхӗ. Паянхи ҫак Аслӑ пухура пурне те саламласа ман паян паллах ӗнтӗ хам та савӑннине пӗлтерес килет. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, 29 ҫул хушшинче Чӑваш наци конгресӗ самаях нумай ӗҫ туса ӗлкӗрнӗ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пирӗн чӑваш культури, чӑваш йӑли-йӗрки сыхланса юлас ӗҫе, чӑваш чӗлхи тӗрлӗ регионсенче янӑратӑр тесе, кӗвӗ-юрӑ янӑратӑр тесе самаях нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Паян эпир ӗнтӗ юлашки ҫулсенче мӗнле ӗҫлени пиркине сӳтсе явса малаллахи тӗллевсене ҫирӗплетсе хурӑпӑр ӗнтӗ. Ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗнӗ Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗсене, коллегиаллӑ органӗсене те суйлӑпӑр. Анчах та ман шутпа пирӗн ҫак тӗллевсене лайӑх пурнӑҫа кӗртес тесен, паллах, пирӗн паянхи ӗҫ-хӗле те питӗ тарӑнӑн ӑнланса, паянхи йывӑрлӑхсене ҫирӗплетсе, паянхи пирӗн хамӑр пултарулӑхсене, тен, курайман потенциаллӑ возможностьсене палӑртса малалла та питӗ туслӑн, хастаррӑн ӗҫлемелле тесе шутлатӑп. Паллах, Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ яланхи пекех тӗнчере пӗтӗм пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерсе ҫак ӗҫе питӗ туслӑ та питӗ йӗркеллӗ туса пырасси. Эпир сирӗнпе пӗлтӗр чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине палӑртнӑ мероприятисем ирттернӗ чухне куртӑмӑр ӗнтӗ пирӗн чӑвашсем кӑшта кӑна пурӑнмасть. Ку вӑл Францире те, Америкӑра та тата ытти ют ҫӗршывсенче те. Вӗсем ӗнтӗ хӑйсен Чӑваш Республики пирки питӗ чунпа ҫуннине тӗрлӗ енлӗ видеороликсене ярса парса самаях палӑртрӗҫ. Ҫак видеороликсене вӗсем хатӗрленӗ чухне курӑнать ӗнтӗ хӑшӗ-пӗрисен куҫҫулӗсем те тухни чуна питӗ тарӑн пырса тиврӗ, ман хамӑн та пӗлтер. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн эпир сирӗнпе туса пыракан ӗҫ питӗ кирлӗ ӗҫ. Уйрӑмах ҫак ӗҫе аякра пурӑнакан чӑвашсем питӗ туйса тӑраҫҫӗ. Вот паянхи кун эпир калапӑр ӗнтӗ пӗринчен Раҫҫей Федерацийӗнче 85 регион пулсассӑн пӗтӗм регионта пирӗн шутпа чӑвашсем пурӑнаҫ пек туйӑнать. Анчах та паянхи кун ӗнтӗ пирӗн 37 регионта культурный автономисем пур, чӑваш, чӑваш культура автономийӗсем тата ҫичӗ ют ҫӗршывра пур ҫавӑн пек автономисем. Эпир вот каларӑм ӗнтӗ, ҫак автономисем пӗлтӗр питӗ хастар хутшӑнчӗҫ тесе мероприятисене чӑваш автономийӗн 100 ҫула ҫитни халалланӑ мероприятисене кӑҫал та кӑҫал эпир сирӗнпе Сӑр хӳтӗлени чӳккине тӑвакан хастарсене ҫав ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа та самаях мероприятисем ирттертӗмӗр. Ҫак мероприятисенчен те ирттернӗ чухне эпир туйрӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн ытти регионсенче те автономисем ҫак ҫак ӗҫсене пирӗнпе пайланине, вӗсем те хӑйсен регионӗсенче, хӑйсем пурӑнакан регионсенче тӗрлӗ мероприятисем ирттернине. Вот калӑпӑр, тӗслӗхрен, эпир тӑххӑрмӗш майра Ҫӗнтерӳ кунӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ, яланах пирӗнпе юнашар пурӑнайман паянхи кун ҫук паттӑрсене ӗнтӗ Бессмертный полк текен мероприятине ҫултан ҫул ирттеретпӗр. Анчах та кӑҫал коронавирус пирки эпир ӑна питӗ анлӑн ирттереймерӗмӗр. Анчах та ҫак пирӗн ӗҫ паттӑрӗсене халалланӑ ҫула пулнӑ май эпир пӗчӗк кӑна колонна ҫак тылра ӗҫлекен паттӑрсене халалласа тума пултартӑмӑр. Вот ҫакӑн пек мероприятисенче ытти регионсем те хутшӑнчӗҫ чӑвашсем. Уйрӑмах Санкт-Петербургпа облаҫӗнчи чӑвашсем ман шутпа питӗ хастартарах хутшӑнчӗҫ ҫак ӗҫе. Ҫавӑнпа та, паллах, Пурне те сире тав. Мала та ҫавӑн пек туслӑн ӗҫлесе пырсассӑн эпир паллах ӗнтӗ тата нумайрах ӗҫ тума пултарӑпӑр тата паллӑрах йӗр хӑварма пултарӑпӑр. Килес ҫул пирӗн сирӗнпе ҫулталӑка эпир халаллатпӑр ӗнтӗ пирӗн чӑвашран тухнӑ тава тивӗҫлӗ ывӑлсемпе хӗрсене. Паллах, пирӗн пурне те аса илмелле, кашнине палӑртмалла. Ҫав палӑртусене ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫирӗплетсе хӑвармалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе те пӗрле тӑвасса шанса тӑратӑп. Унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче те самаях нумай халӑх пурӑнать. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ сирӗнпе паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче 28 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсем питӗ туслӑ пурӑнни, вӗсем пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ӗҫлесе пыни, паллах, вӑл питӗ лайӑх япала. Ҫак ҫакӑн пек пурӑнма май пурри ӗнтӗ вӑл пирӗн чӑвашлӑх, пирӗн чӑвашсен питӗ пӗринчен кӑмӑллӑ пулнинчен те килет, тепӗринчен ыттисене хисеплеме пултарни те питӗ паллӑ вырӑнта. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ хамӑр йӑла-йӗркери тарӑн тарӑна вырнаҫнӑ ҫак хамӑр характеристикӑсене, хамӑр йӑласене, паллах ӗнтӗ, хамӑр енсене сыхласа пырса вӗсем ҫине никӗсленсе малалла та пурнӑҫри тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пымалла тесе шутлатӑп. Паллах, Чӑваш наци конгресӗ самаях нумай мероприятисем ирттерет. Эп кун пирки самаях чарӑнса тӑмӑп, мӗншӗн тесен Николай Федорович хӑйӗн отчетӗнче ман шутпа питӗ тӗплӗ каласа парӗ, мӗнле фестивальсем кӑҫта тата мӗн чухлӗ иртни пирки. Пирӗншӗн ку питӗ паллӑ япала, питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Эпир малалла та ҫакӑн пек мероприятисене пулӑшса пыма хатӗр. Ку пулӑшу тӗрлӗрен пулма пултарӗ. Ҫак пулӑшӑва вырӑнлӑ пултӑр тесе унӑн содержанийӗпе те тата ытти енӗпе те пуянлатас тесе эпир пӗлтӗр ятарласа чӑваш чӗлхине упрасси, вӗрентесси тата аталантарасси ятарлӑ ҫум программа йышӑнтӑмӑр. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртес тесе, паллах, укҫасӑр тума ҫук, ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле мероприятисене пурнӑҫа кӗрте пырас тесе кӑҫала 27 те ҫиччӗ вуннӑмӗш миллион укҫа уйӑрса панӑ ӗнтӗ. Ҫак укҫапа, паллах, самаях нумай мероприяти тунӑ. Кунта ӗнтӗ ун пирки каласа парас пулсан хӑйне самаях нумай вӑхӑт пулать, ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле пӗтӗмӗш ҫинче чарӑнса тӑмӑп, анчах та хӑш-пӗр япаласене ман палӑртса хӑварас килет. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах пирӗн кӑҫал Иван Яковлевич Яковлев тунӑ ӗҫсем самаях тунӑ пысӑк ӗҫсен юбилейлӗ мероприятисем пулнӑ пирки ку ӗнтӗ чӑн малтанах чӑваш ҫырулӑхӗн 150 ҫулне халалланӑ выставка ман шутпа питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Вырӑнлӑсӑр пуҫне, паллах, ҫак выставка самаях питӗ интереслӗ пулнӑ пирки нумай халӑха хӑйӗн патне чӗнчӗ. Вот калас пулать, ҫак выставкӑна эп хам та чӑн пӗрремӗш курнисенчен пӗри пултӑм. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин наципе ӗҫлекен комитетӗн председателӗ те килсе курчӗ ҫак выставкӑна. Вот мана савӑнтарать ӗнтӗ ҫак выставка тата малалӑш вот пирӗн Чӑваш наци библиотекин ушкӑнӗ ҫак выставкӑна тата малалла та тӑсма пултарчӗ. Вот нумай пулмасть вӗсем ятарлӑ конкурса хӑйсен проектне тӑратса мӗнле-ха вӗсен, Светлана, буква, да? Да, Ы буква конкурс, Ы буква ятлӑ проектпа вот ятарлӑ грант ҫӗнтерсе илчӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак грантпа вӗсем питӗ интереслӗ мероприятисем ирттерӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫавӑнта сире хутшӑнма пурне те чӗнетӗп. Ы буквӑпа пирӗн тата тепӗр пысӑк мероприяти ҫыхӑннӑ кӑҫал Олег Николаевич Ульяновскра ҫакӑнта Ульяновск администрацийӗпе питӗ тачӑ ӗҫлесе Ы буквӑна халалласа ятарлӑ памятник тума мӗнле каламалла тивӗҫ ҫӗнсе илнӗ темелле. Ман шутпа ҫавӑн пек каласан тӗрӗсрех пулать. Ҫавӑнпа та ҫак хыпара илтсессӗнех эпӗ те хам та хам ӗҫ укҫинчен пайне ҫак ӗҫе, ҫак пархатарлӑ ӗҫе тума парас терӗм. Ман хыҫҫӑн самаях нумай культура ӗҫченӗсем уйрӑмах питӗ хастаррӑн ҫак ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Вот Олег Николаевич каланӑ тӑрӑх, 16 ноябрьте Ульяновск облаҫӗнче, Ульяновск хулинче Иван Николаевич Иван Яковлевич Яковлев ӗҫленӗ вырӑнта эпир ҫак палӑка ман шутпа питӗ питӗ анлӑн уҫма пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ман шутпа питӗ питӗ паллӑ самант. Эпир пӗлтӗр пӗрремӗш хут тӗрӗ кунне уявларӑмӑр. 26 ноябрьте кӑҫал ҫак уява иккӗмӗш хут уявлама палӑртатпӑр. Паллах, ҫак тӗрӗ кунне эпир никӗсленӗ чухне чӑн малтанах мӗнрен мӗн пирки шухӑшларӑмӑр. Мӗншӗн тесен тӗрӗ, паллах, вӑл пирӗн чӑваш культури, чӑваш чӑваш йӑли-йӗркине питӗ тарӑннӑн ӑнланма паракан искусство тесе шутлатпӑр. Эп хам ҫавӑн пек шутлап. Ман шутпа, нумайӑшӗ килӗшеҫҫӗ ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, пӗлтӗр те самаях нумай мероприятисем иртрӗҫ ҫак уява халалласа. Кӑҫал та нумай иртӗҫ. Анчах та ман шутпа питӗ паллӑ самантсенчен пӗри, енчен те эпир пӗлтӗр питӗ пысӑк сурпан пӗрле тума пултартӑмӑр пулсан, ҫак сурпан пӗрле кашни районта пӗр маҫтӑр пӗчӗк сурпан тунӑ малтан ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак сурпансене пурне те пӗрле паха тӗрӗре пуҫтарса вот ҫакӑн пек сурпан пӗрле тума пултартӑмӑр. Кӑҫал ҫакӑн пек мелпех Чӑваш Республикин карттине хатӗрлетпӗр ӗнтӗ. Тӗрлесе тунӑ карта кашни район хӑйӗн районне ӗнтӗ тӗрлесе парать. Карен паха тӗрӗ ҫавна Чӑваш Республикине карттине пуҫтарӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пирӗн чӑваш йӑли-йӗркине никӗсленсе тӑрать пек туйӑнать. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакӑн пек йӗркелени пирӗн ӗнтӗ малалла та питӗ лайӑх традицисене никӗслесе вӗсене пурнӑҫа кӗртме май парса пырать. Мӗншӗн тесессӗн аталану вӑл мӗнрен килет, ман шутпа. Енчен те эпир унчченхи йӑла-йӗркесене лайӑх пӗлсе вӗсене пӑхӑнса пырсассӑн, паллах, эпир вӑйлӑрах пулатпӑр. Мӗншӗн тесен кам асра тытма пултарать, пулнине, иртнине, иртнӗ ҫынсене вӑл, паллах, вӑйлӑрах пулать. Унсӑр пуҫне ҫав ҫынсем яланах пирӗн хушӑра пулӗҫ. Вара ҫӗнӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йӑласене эпир никӗслесе вӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарсассӑн, вӑл вара эпир аталанса пынине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак, ман шутпа, питӗ кӑткӑс мар япаласене пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вара ӗнтӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йӑласене, паллах ӗнтӗ пирӗн ҫак вӑхӑтри ҫӗнӗ ҫӗнӗлӗхсене пӑхса тӗрлӗ енлӗ майсене те усӑ курма вӑтанмалла мар. Унсӑр пуҫне Эпир ӗнтӗ ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртнӗ май, паллах, чӑваш ҫырулӑхӗ, чӑваш чӗлхи, чӑваш культури аталанас ӗҫе те самаях самаях ӗҫсем пуҫарса ятӑмӑр темелле. Мӗншӗн тесен тунӑ теме ман шутпа хальлӗхе иртерех-ха. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ пирӗн кӑҫал пӗрремӗш классене валли ҫӗнӗ вӗрентӳ пособийӗ тухрӗ. Унсӑр пуҫне драматургсен конкурсне халь ирттеретпӗр. Пирӗн те тӗп тӗллев ҫӗнӗ пьесӑсем пулччӑр. Ҫак пьесӑсене театрсем тӗрлӗ илемлӗ произведенисем тума пултарччӑр. Паянхи кун Мускавра пирӗн пӗр режиссер хальлӗхе вӗренет, килес ҫул, паллах, режиссерсене те, ытти енли специалистсене те самаях вӗрентме пирӗн шухӑшсем пур. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, паллах, пирӗн питӗ хастаррӑн аталантармалла ӗнтӗ паянхи кун электронлӑ тӗрлӗ енлӗ меслетсене те, ку ӗнтӗ радио та, телевидени те, тата, паллах, ӗнтӗ чӑваш киноине те пирӗн самаях туса пымалла. Ҫак чӑваш киноне тӑвас тесен, паллах, пирӗн паянхи технологисемпе кӑна мар, тата ҫак тунӑ киносене халӑха кӑтартас тесе, ҫынсене ҫитерес тесе тӗрлӗ енлӗ меслетсемпе усӑ курмалла. Ҫавӑнпа та ҫак енӗпе те пирӗн, паллах, ӗнтӗ самаях ӗҫлесе пырса тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӳсем тӑвасса эп шанса тӑратӑп. Тӗрӗссипе каласан, юлташсем, каламаллисем тата нумай. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗп тӗллев, паллах ӗнтӗ, вот паянхи кун калас пулать, глобализаци питӗ хӑвӑрт аталанса пынӑ май нумай халӑхӑн культури те, чӗлхисем те пӗтсе пынӑ май хамӑр хальлӗхе самаях сыхланса хӑварнӑ чӑваш чӗлхине те, чӑваш культурине те, чӑваш йӑли-йӗркисене те чӑн малтан чакма памалла мар. Унтан, паллах, пӗтӗм вӑйпа, пӗтӗм меслетсемпе, паянхи меслетсемпе, тӗрлӗ енлӗ технологисемпе вӑл аталантӑр тесе питӗ хастаррӑн ӗҫлемелле. Эпӗ ӗненсе тӑрап, енчен те эпир ҫак ӗҫе пурте пӗрле тусассӑн, кашни хӑй кашни хӑй вырӑнӗнче чунтан-чӗререн шухӑшласа мӗн тума пултарнине хастаррӑн туса пырсассӑн, Кашни хӑйӗн ӗҫне, енчен те эпир пӗрле пухма пултарсассӑн, ҫак кашнин хӑйӗн вӑйне пысӑк юханшыв пек вӑй хӑватлӑ юхӑм тусассӑн, ман шутпа, пирӗн пуласлӑх та пулать, ҫӗнтерӳсем те пулӗҫ, уявсене уявлама та самаях палӑртуллӑ самантсем пулӗҫ. Юлташсем, паянхи, ман шутпа, пӗтӗм регионсенче чӑвашсем Чӑваш Республикинче пухӑнни вӑл, паллах, уяв, ҫавӑнпа та уяв ячӗпе сире саламлатӑп. Указами главы Чувашской Республики за заслуги в области художественной литературы и многолетнюю плодотворную творческую деятельность почетное звание «Народный поэт Чувашской Республики» присвоено Сарби Раисе Васильевне, члену общественной организации «Союз профессиональных писателей Чувашской Республики». За вклад в развитие и популяризацию национальной литературы и культуры, многолетнюю плодотворную творческую деятельность, почетное звание «Народный поэт Чувашской Республики» присвоено Смирновой Азамат Светлане Васильевне, члену общественной организации «Союз профессиональных писателей Чувашской Республики». Чӗререн тав. Чунра хӗвел. Ҫамек сӑмахсем калас килет. Ҫӗр ҫула ҫитнӗ Чӑваш Ен. Ӗҫ-хӗлӳпе ҫӗклен те илемлен. Юман вӑрманӗн кашласа, ҫӑка ҫулҫин ҫуталса, янратӑр чӑваш кил сасси, пулни, пуррийӗ, пуласси. Каҫар та тепӗр сӑмах калас килет. Геннадий Николаевич Волков сывӑ пулнӑ пулсассӑн, паллах, паян пин хушӑра пулнӑ пулӗччӗ. Ман сире унӑн каларӑшне аса илтерес килет, хисеплӗ тусӑмсем, юлташсем. Вӑл ҫапла каланӑ. Тӑван халӑхӑмӑра ӗҫпе юратасчӗ. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе питӗ пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Ҫумри ҫынсем, туссем, юлташсем мӗнле шанчӑклӑ пулччӑр. Тавтапуҫ. Распоряжением главы Чувашской Республики за вклад в развитие чувашской национальной культуры и активную общественную деятельность благодарность объявлена членам межрегиональной общественной организации «Чувашский национальный конгресс» Андреевой Антонине Васильевне. Севастьяновне. Хисеплӗ Олег Алексеевич, сире чун-чӗререн тепӗр хут тав тӑватӑп. Эсир пӗрле ҫак каланисем пире хавхалантараҫҫӗ. Эпир шавах сирӗнпе пӗрле, пӗрле эпир чӑнах та пӗрле тата туслӑ нумай малалла ӗҫсем тӑватпӑрах, тумалла та пултӑр. Ҫапла пултӑр. Малалла Чӑваш патшалӑх канашӗн председательне Леонид Ильич Черкесова сӑмах паратпӑр. Тавтапуҫ, хаклӑ Олег Алексеевич, хаклӑ туссем, ентешсем, съезд делегачӗсемпе айкран килнӗ хӑнасем. Паян тӑван халӑх пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш наци конгресӗ университечӗ иртет. 29 ҫур тӗнчери чӑвашсене пӗрлештерет наци конгресӗ. Ӑна туса хунӑранпа вӑхӑчӗ самай иртрӗ. Ӗҫӗ те нумай тунӑ. Анчах вӑл пурпӗрех чакмасть. Мӗншӗн тесен пирӗн паян Яланах пулас ӑру пирки шухӑшламалла. Паянхи тата ыранхи ҫамрӑксем тӑван халӑх йӑли-йӗркине, чӗлхине пӗлсе ҫитӗнччӗр тесен чӑнах та тумалли чылай. Патшалӑх тытӑмӗпе наци конгресӗ пӗрле пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесен ҫак тӗллеве пурнӑҫлама пулатех тесе шутлатӑп. Паллах, кашни ҫынран хӑйӗнчен те нумай килет. Ашшӗ-амӑшӗ, Аслашшӗ-кукамӑшӗ чӑвашсен мӑнукӗсене тӑван халӑх вӑйне, хӑватне туйса ҫитӗнме пулӑшсан чӑвашсен йышӗ чакмӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫейре иртекен ҫырав мӗн кӑтартса парӗ-ха? Эпир яланах ырине шанатпӑр паллах. Анчах та шанса ларни кӑна ҫителӗксӗр. Кашниех тӗслӗх кӑтартса ҫыравра хӑй чӑваш пулнине ҫирӗплетмелле. Тата ҫакӑн пирки ывӑл-хӗрне, ҫывӑх ҫынсене аса илтермелле. Наци конгресӗ хӑйӗн тавра халӑх шӑпишӗн тӑрӑшакан ҫынсене пӗрлештерет. Апла пулсан пуласлӑх пирӗнтен нумай килет. Конгресс туса пыракан чи пысӑк ӗҫ вӑл республика тулашӗнчи чӑвашсемпе ҫыхӑну тытни. Эсир пулӑшнипе вӗсем хӑйсем пурӑнакан тӑрӑхсенче наципе культурӑллӑ пӗрлешӳсем туса хучӗҫ. Вӗсем вара чӗлхине те, халӑх йӑли-йӗркине те аталантарма питӗ аван пулӑшаҫҫӗ. Федераци шайӗнче те Чӑваш наци культура автономийӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫулсенче тӗп хулари тата тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсемпе пӗрле нумай япала тума май килчӗ. Мускавра иртекен Акатуй уявне пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ. Унта чӑвашсемпе ҫывӑхрах паллашма тӗрлӗ халӑх ҫынни пырса ҫӳрет. Кура вӑл чӑвашсен ятне-сумне ҫӗршыв шайӗнче те ҫӳлерех ҫӗклеме май парать. Уявсем кӑна мар, куллен туса пыракан ӗҫсем те пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ачасемпе ҫамрӑксемшӗн. Сӑмахран, Мускавра тата ытти хӑш-пӗр тӑрӑхра вырсарни шкулӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта аслисем те, пӗчӗккисем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Федераци чӑваш культура автономийӗн ҫавӑн пекех Раҫҫейри халӑхсен ассамблейипе те тата Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейипе тачӑ ҫыхӑнусем йӗркелерӗ. Чӑваш наци конгресӗ патшалӑх влаҫӗпе пӗрле канашласа ӗҫлени усси пысӑк. Ҫакна ҫирӗплетекен тӗслӗхсенчен пӗри вӑл иртнӗ ҫулта чӑваш чӗлхине упрас, вӗрентес тата аталантарас тӗлӗшпе йышӑннӑ программа. Ыйтӑва чӑн малтан Конгресс хастарӗсем хускатрӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем вара ҫак пуҫарӑва ырларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич хушӑвӗпе правительство ятарлӑ программа хатӗрлерӗ. Ҫакӑ ҫитес вӑхӑтра чӑваш чӗлхине анлӑрах сарма, общество пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшне ӳстерме май парӗ. Паллах, кирек мӗнле программа та йышӑнни кӑна сахал. Чи кирли ӑна пурнӑҫлас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлени. Ку тӗлӗшпе Конгресс делегачӗсен те, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен те шухӑшсем, тӗллевӗсем пӗр пекех тесе шутлатӑп. Хаклӑ туссем, сире пурсӑра та Ҫеҫпӗл Мишши калашле хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулма ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци конгресӗн Аслӑ пухӑвӗ халӑха кирлӗ йышӑнусем тӑвасса шанатӑп. Туслӑх, тӑванлӑх туйӑмӗ пире ҫак ӗҫре пулӑшса пытӑр. Ҫапла пултӑр. Постановлением Президиума Государственного совета Чувашской Республики за многолетнюю плодотворную работу по сохранению и развитию чувашской национальной культуры почетной грамотой Государственного совета Чувашской Республики награждены Лампасова Ирина Алексеевна, член межрегиональной общественной организации «Чувашский национальный конгресс», редактор музыкального радиовещания автономного учреждения «Национальная телерадиокомпания «Чувашия». Храмцова Оксана Александровна, исполнительный директор общественной организации «Местная Чувашская национально-культурная автономия города Екатеринбурга». За большой вклад в сохранение и развитие чувашской национальной культуры и укрепление межрегиональных связей благодарность Государственного совета Чувашской Республики объявлена Угаслову Николаю Федоровичу, президенту межрегиональной общественной организации «Чувашский национальный конгресс». Хисеплӗ делегатсем, хисеплӗ хӑнасем, халӗ кун йӗркинипе, отчет докладӗпе тухса калаҫма Николай Федорович Угаслова сӑмах паратпӑр. Хисеплӗ Олег Алексеевич, хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, хаклӑ ентешсем, сире пурне те Чӑваш Республикин тӗп хулинчи Шупашкарта Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвне пуҫтарӑннӑ ятпа саламлатӑп. Аслӑ пуху пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Тӗнчипе сапаланнӑ чӑвашсене пӗрлештерекен тӗп вӑл. 2022 ҫулта Чӑваш наци конгресне йӗркелеренпе ҫитес ҫул 30 ҫул ҫитет. Ҫак ҫулсенче пирӗн пӗрлешӳ тивӗҫлӗ ӗҫлеме пултарнине ҫирӗплетсе пачӗ. Вӑл чӑвашсене пӗрлештерекен, тӑван халӑх культурине, чӗлхине, йӑли-йӗркине упраса хӑварса аталантарас енӗпе тӑрӑшакан тӗнче шайӗнчи организаци пулса тӑчӗ. Конгресс наци пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакан хастарсене пӗрлештерчӗ, 29 ҫул хушшинче пӗрлештерлӗ чылай ӗҫ турӗ. Эпир Чӑваш наци конгресӗнче тӑрӑшакансем чӑннипех те халӑхпа ҫывӑх. Яланах халӑх хушшинче пурӑнакан чӑваш ҫынни мӗнле сывлӑшпа сывланине лайӑх ӑнланатпӑр. Ҫавӑнпа кирек мӗнле ыйту ҫӗкленсен те ҫакӑ тӑван халӑх ыйтӑвӗ, хамӑрӑн наци ыйтӑвӗ. Республика ертӳҫи ертӳлӗхӗ чӑвашлӑха аталанма кирлӗ майсем туса пама тӑрӑшни, Россия регионсенче чӑваш наци культура автономийӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытни пӗлтерӗшлӗ. 2020 ҫулта Олег Алексеевич каларӗ ӗнтӗ, республика правительстви чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварса аталантарас енӗпе хушма программа йышӑнчӗ. Чӑваш тӗрри уявне ҫирӗплетрӗ. Ҫакӑ ҫынсем хускатакан ыйтусене татса пама тӑрӑшни наци ыйтӑвӗсемпе тӗллевлӗ ӗҫленин ырӑ палли. Ҫак программӑсене йышӑнни пире малашлӑха шанма, пуласлӑха ҫирӗп утма, хастартарах ӗҫлеме хистет. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пурин те алла-аллӑн тытӑнса кар тӑрса ӗҫлемелле. Регионсенчи чӑвашсемшӗн те ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен те айккинче юлмалла мар. Паллах, ку тӗлӗшпе патшалӑх енчен те тивӗҫлӗ кирлӗ пек пулӑшу пуласса шанатпӑр. Пире пулӑшу пур тата пуласса та шанатпӑр. Халӑхӑн пысӑк йышне чӑваш чӗлхин паянхи шӑпи пӑшӑрхантарать. Уйрӑмах чӑваш чӗлхине шкулта вӗренме уйӑракан сехетсен шучӗ чакни шухӑшлаттарать. Ҫакӑ тӑван чӗлхене вӗрентес ӗҫе йывӑрлатать. Чӑваш чӗлхипе литература учительсен ытти предмета вӗрентме тивет. Тӑван чӗлхене миҫе сехет вӗрентмелли шкул администрацийӗ тата ашшӗ-амӑшӗ татса параҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе литература урокӗсем эрнере тӑватӑ сехетрен кая мар пулмалла тесе шутлатпӑр. Республика тулашӗнчи шкулсене чӑваш чӗлхипе литературин тата тӑван ен культурин вӗренӳ кӗнекисен электронлӑ варианчӗсемпе тивӗҫтерессине пурӑнса кӗртме пулать тесе шутлатпӑр. Ун ҫинчен Олег Алексеевич паян ун ҫинчен асӑнса каларӗ. Пирӗн республикӑра 30 ҫул ӗнтӗ чӑваш чӗлхи вырӑс чӗлхипе тан патшалӑх чӗлхи шутланать. Чылай ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен чӑваш пулсан та ачисене чӑваш чӗлхин кирлӗхне тепӗр чухне ӑнлантараймаҫҫӗ. Пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхепе кӑсӑклантарса ямалли ҫӗнӗ меслетсем тӑтӑшах шырамалла. Халӗ тӗнче тетелӗнче чӗлхемӗрте вӗренесси унпа интернетра усӑ курассине сарӑлса пырать. Ҫакӑнпа усӑ курса ачасем валли тӗрлӗ проект, программа хатӗрлесе ӗҫе кӗртмелле. Ун ҫине эпир шанатпӑр. Чӑваш Республикинче ҫуллахи тата Чӑваш Республикинче ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Россия Федерацийӗн регионӗсенче пурӑнакан чӑваш ачисем валли чӗлхе лагерӗ уҫмалла уҫсассӑн питӗ лайӑх пулӗ тесе шутлатпӑр. Тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен ачасем чӑваш чӗлхипе калаҫура кӑна мар, ҫыру урлӑ та ҫӑмӑллӑнах хутшӑнма пултарчӗ. Ҫакна ҫирӗплетме вӗсене ҫирӗп йӗркепе чӑваш чӗлхипе аттестаци экзаменне тыттармалла тесе шутлатпӑр. Экзамена ӑнӑҫлӑ тытнӑ ачасене чӑваш чӗлхине алла илнӗ тесе сертификат парсан питӗ аван пулӗччӗ. Вӑл патшалӑх е муниципалитет органӗ ӗҫе вырнаҫнӑ чухне те вӗсене ӗҫлеме пулӑшать. Документсем халӗ икӗ чӗлхепе пулаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра чӑваш наци интеллигенцине хальхи тата пирӗн паллӑ паянхи ыйту кӑна мар, пирӗн республикӑра чӑваш наци интеллигенцине хатӗрлес тӗлӗшпе Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци интернат лицейӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнатчӗ. Халӗ наци лицейӗ йышши шкул Чӑваш Енре ҫук. Шупашкар хулинче наци хатӗрӗсене хатӗрлекен гуманитари шкулне уҫассине ҫинчен пирӗн шутлас пулать, ӑна хӑҫан та пулсан татса парасах пулать. Ҫакӑ тӑван чӗлхепе культурӑна аталантарассинче тата чӑваш чӗлхи вӗрентӗвне ҫӗнетес енӗпе тунӑ тепӗр пысӑк утӑм пулатех. Юлашки вӑхӑтра тӗп хуламӑрта Шупашкарта чӑвашла вӑтанмасӑр калаҫасси вӑйлансах пырать. Ҫавӑнпа тӑван хулана хӑтлӑлатма чӑваш элеменчӗсемпе нумайтарах усӑ курма тӑрӑшмалла. Ку вӑл хӑнасене наци хӑйне евӗрлӗх кӑтартмалли, илӗртмелли мел пулса тӑрӗччӗ. Эпир тӗнчешӗн чӑваш пулнипех хаклӑ та кӑсӑклине манса каймалла мар. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ Ваттисен канашӗ власть тытӑмне тӑтӑш аса илтерсе тӑрать пулин те Чӑваш Ен хулисенче кӑна мар, хӑш-пӗр ялта та организацисемпе учрежденисен, суту-илӳ ҫурчӗсемпе лавккасен ячӗсене вырӑсла кӑна ҫырни халӗ те халь те асӑрхама пулать. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти хӑш-пӗр пысӑк лавккара чӑвашла ҫырни курӑнма пуҫларӗ. Пире ку хавхалантарать. Ҫакна ҫывӑх вӑхӑтра анлӑлатсан пит аван. Республикӑра ҫул паллисене кӑтартмӑшсене, урам, транспорт чарӑнӑвӗсене, ячӗсене чӑвашла та, вырӑсла та тӗрӗс ҫырассине ҫирӗп йӗркепе тытса пымалла тесе шутлатпӑр. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци телевиденинче чӑвашла тухсан кӑларӑмсем хальхи вӑхӑтра ҫителӗксӗртерех. Чӑваш Ен Пуҫлӑх Олег Алексеевич хӑйӗн тӗслӗхӗпе чӑвашла вӗренме пулӑшакан телепрограммӑсем йӗркелеме хистет. Анчах та тепӗр чухне наци телевиденийӗнче ку енӗпе тӑрӑшни сисӗнсех каймасть. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен паха опытне сарма Чӑваш наци телевиденийӗнче ятарлӑ кӑларӑмсем кӑлармалла тесе шутлатпӑр. Аякри регионсенче пурӑнакан ентешсем те Чӑваш наци телевиденийӗнче тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсене кӗтеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче чӑваш халӑх историйӗпе, йӑли-йӗркипе, чӑваш чӗлхипе тата наци политикипе ҫыхӑннӑ материалсем ытларах хатӗрлеме тӑрӑшмалла тесе шутлатпӑр. Ҫаксене шута илсе чӑваш журналистикине аталантарас енӗпе те уйрӑм шутламалла. Юлашки вӑхӑтра Чӑвашкино пуласлӑх шӑпи нумай ҫынсене пӑшӑрхантарма тытӑнчӗ. Хисеплӗ Олег Алексеевич, эсир хӑвӑр хутшӑнса ҫак чӑваш халӑхне хумхантаракан ыйтӑва тивӗҫлӗ шайра татса пама тӑрӑшатӑр. Чӑвашкино малашне те тата та вӑйлӑрах ӗҫлеме пуҫласса эпир шансах тӑратпӑр. Район, хула, республика шайӗнче иртекен уявсене информаци сахалтан та 50 проценчӗ чӑвашла пулмалла тесе шутлатпӑр. Ялсенче клубсемпе культура ҫурчӗсем ҫӗнӗрен ҫӗкленни питӗ савӑнтарать. Вӗсене вӗсен ӗҫне ҫӳлерех шая ҫӗклеме, мероприятисене ирттернӗ чухне чӑваш чӗлхипе усӑ курассине тӗп вырӑна хурсан пит лайӑх пулӗччӗ. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗпе тата унӑн кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене курса ҫӳреме туризмӑн ҫӗнӗ маршручӗсене йӗркелес тесе шутлатпӑр, вӑл пулатех пуль тетпӗр. Чӑваш наци конгресӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗ информаци массӑллӑ коммуникаци министерстви уйӑрнӑ субсидипе Чӑваш тӗнчи пирӗн наци конгресӗн хаҫат Чӑваш тӗнчи хаҫата вӑхӑтра кӑларса тӑни питӗ аван. Пирӗн хаҫата регионсенчи тата ют ҫӗршывсенчи йӑхташсем те электронлӑ майпа вулаҫҫӗ, хӑйсем те статьясем ярса параҫҫӗ. Хаҫат ҫавӑн пекех районсенче те саланать. Конгресс рупорне Чӑваш тӗнчи хаҫата кӑларма пулӑшнӑшӑн манӑн цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацин министерствине тата Хыпар издательство ҫуртне питӗ пысӑк тав тӑвас килет. Чӑваш Ен тулашӗнче Сувар, Урал сасси, Канаш, Тӑван тата ытти хаҫата чӑвашла тухса тӑма майсем туса панӑшӑн Тутарстанпа Пушкӑрт Республикисен, Чӗмпӗрпе Тюмень облаҫӗсен правительствине ырӑпа аса илетӗп, тав тӑватӑп. Ҫитес вӑхӑтра Питерти чӑвашсем хӑйсен хаҫатне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн. Пирӗн вӗсене ку енпе пулӑшмаллах. Пуласлӑх ҫамрӑксенче тетпӗр. Эпир регионсенче пурӑнакан хӗр-упраҫа яш-кӗрӗмӗн чӑвашлӑх туйӑмне вӑйлатас, пӗр-пӗрин хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тата, паллах, пӗр-пӗринчен вӗренсе пыма май туса парас тӗллевпе ӗҫлетпӗр. Ку ҫулсерен Кӗмӗл сасӑ, Раҫҫей чӑваш пики, Чӑваш ташши илемӗ, Ҫӗнӗ хум конкурссене, чӑваш ҫамрӑкӗсен фестивальсене йӗркелетпӗр. Кӑшӑл вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра та конгресс ҫак мероприятисене онлайн енпе ирттерчӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем интернетра тӑван халӑх культурине, чӗлхине аталантарма тӑрӑшнине, социаллӑ сетьсенче чӑвашла станицӑсемпе ушкӑнсем уҫни пирӗн ырламалла ырлатпӑр, вӗсене пулӑшса, хавхалантарса пыратпӑр. Аслӑ пухура ҫамрӑк, пысӑк ӗмӗтлӗ чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсене Конгресӑн ӗҫ органӗсене нумайтарах кӗртме сӗнетӗп. Халӗ ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе Россия регионсенчи тата ытти ҫӗршыври йӑхташсен пурнӑҫӗпе тата ӗҫ-хӗлӗпе хӑвӑрт тата ансат паллашма, пӗр-пӗринчен ыррине вӗренме пулать. Ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑрӑва ҫак мелсемпе усӑ курса хамӑр халӑхӑн ырӑ енӗсем, историйӗпе культури ҫинчен нумайтарах пӗлме майсем туса парасчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен тӗп уявне Акатуя 10 ҫул каялла Чӑваш наци конгресӗ пуҫтарнипе Шупашкарта маларах вӑл тытӑннӑ. Чӗмпӗр хулинче, каярахпа Раҫҫейӗн ытти регионсенче те анлӑ уявлама пуҫларӑмӑр. Ку уяв чӑннипех те тӗнчери йӑхташсене пӗр ҫыхха пухакан, тӑван халӑхӑн пуян культурине ытти халӑх ҫыннисене кӑтартакан пулӑм пулса тӑчӗ. Чӑваш Ен правительстви, Конгресс тата Раҫҫей регионсенчи чӑваш наци культура автономийӗсем, ертӳҫисем чӑвашсен ҫак пысӑк уявӗ анлӑ та ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӑрӑшни сая пӗрре те сая каймарӗ. Кӑҫал та кӑшал вирус сарӑлас хӑрушлӑх пулсан та сахалрах хӑнасене чӗнтӗмӗр пулин те пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Шупашкарта тивӗҫлӗ шайра иртрӗ. Уншӑн пурне те чун-чӗререн тав тӑватӑп. Пирӗн Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне кашни ҫул Пӗр ҫӗрте ирттерме ятарлӑ вырӑн палӑртсан пит лайӑх, пит аван пулӗччӗ. Ӑна чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗ кӑтартса йӗркелеме тӑрӑшмалла. Чӑваш наци конгресӗн чи паха тупри унта тӑрӑшакан хастарсем, чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗшӗн чунне парса ӗҫлекенсем. Тайма пуҫ сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Вице-президент... Да-да. Вице-президентсене, президиума, комитетсен ертӳҫисене, регионсенчи чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫисене уйрӑммӑнах тав сӑмахӗ калатӑп. Юлашки вӑхӑтра Федераци чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫипе эпир Леонид Ильич Черкесовпа туслӑн пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, сахал мар ырӑ ӗҫсем тунӑ. Ӑна пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп Леонид Ильич сире. Ҫӗнӗ яваплӑ ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Малалла пӗрле тачӑ та анлӑ ӗҫлесе пирӗн пымаллах. Шанатӑп пӗрле пӗрлешсе пӗрле ӗҫлес тесенчен эпӗ шанатӑп, пулатех пуль тетӗп. Чӑваш Чӑваш Республикин тата Чӑваш наци конгресӗн тӗп тивӗҫӗ тӗнчери чӑвашсене пӗрлештересси, чӑвашлӑха упрассишӗн пӗрле тӗллевлӗ ӗҫлесси. Ҫакна Конституцие те кӗртсе хӑварнӑ. Йӑхташсем кирек ӑҫта пурӑнсан та Чӑваш Ене хӑйсен тӑван ҫӗршывӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Ен пуриншӗн те чӑвашсемшӗн тӑван ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та хамӑр культурӑна, чӗлхене, йӑла-йӗркене сыхласа аталантарасси пирӗн яваплӑх. Чӑваш наци конгресӗ тата ун регионси уйрӑмӗсем Россия ҫирӗп те туслӑ ҫӗршыв пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗршыв тата Чӑваш Республикин правительстви тӗрлӗ халӑх ҫыннисене хӑйсен культурине, чӗлхине, йӑли-йӗркине аталантарма, тӑнӑҫлӑхпа туслӑха упрама кирлӗ майсем туса пырать. Чӑваш Ен ку тӗлӗшӗпе чи ӑнӑҫлӑ республикӑсенчен пӗри пулса тӑрать. Ҫавӑн пек пӗлтетӗп. Эпир чӑваш халӑхне чапа кӑларнӑ Никита Печорин ӑсчахпа, Петр Егоров архитекторпа, Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенпе, Андриян Николаев космонавтпа, Надежда Павлова балеринӑпа тата ытти хисеплӗ ентешсемпе тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Олег Алексеевич паян каларӗ ӗнтӗ, ахальтен мар 2022 ҫулта Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пек паллӑ тума йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра регионсенче пурӑнакан тава тивӗҫлӗ чӑваш хастарӗсене те пирӗн пӗлмеллех, сума сумаллах. 2022 ҫулта кӗтмесӗрех, 2022 ҫула кӗтмесӗрех халех тӗпчев ӗҫӗсене пуҫламалла, тӗрлӗ мероприятисем ирттермелле. Россия регионсенчи сумлӑ чӑвашсене Конгресӑн яваплӑ ыйтӑвӗсене татса пама тӑтӑш хутшӑнмалла. Чӑваш наци конгресӗн вӑй-хӑватне ӳстерме Мӑн Канаша, Президиума, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшакан хисеплӗ ҫынсене суйламалла. Хальхи саманана лайӑх ӑнланакан, пӗлекен анлӑ тавра курӑмлӑ ҫамрӑксене конгресс ӗҫне ытларах явӑҫтармалла. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ-хӗлӗнче ваттисен канашӗн витӗмӗ пысӑк. Юлашки ҫулсенче конгресс ҫумӗнчи ваттисен канашӗ пире хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе самаях пулӑшса пынине палӑртмалла. Ҫак ӗҫе Петр Васильевич Ивантаев, Василий Яковлевич Шадриков, Федор Александрович Корягин ӑнӑҫлӑ ӗҫле йӗркелесе пычӗҫ. Ваттисен канашӗ ытларах чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене тытса пырас, тӑван тавралӑха сыхлас енӗпе ӗҫлет. Шкулсенче тӑван чӗлхене вӗрентес тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухсан вӗсем хӑйсен кӑмӑлсӑрлӑхне республика Пуҫлӑхне те пӗлтереҫҫӗ, Мускава та ҫитереҫҫӗ. Ку енӗпе уйрӑмах ваттисен канашӗн пайташӗ, чӑваш халӑхӗн ҫыравҫи Анатолий Ильич Кибеч пысӑк хастарлӑхпа палӑрса тӑрать. Вӑл ҫак ыйтусене тӑтӑшах радиопа та, телевиденипе те, хаҫат-журналта та хускатать. Пирӗн шур сухалсем туса пыракан тепӗр ӗҫ вӑл тӑван тавралӑха упрасси. Ун енӗпе ваттисен канашӗ республика хӑй тытӑмлӑх дирекципе пӗрле виҫҫӗмӗш ҫул Чӑваш ялӗ, тирпейлӗ ял конкурс йӗркелет. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртать. Конкурсра ял урамӗсене, ҫырмасене, ҫӑлкуҫсене, пӗвесене, вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑннӑ асӑнса лартнӑ палӑксене, масарсене тирпейлӗ тытса тӑнине тӗп вырӑна хураҫҫӗ. Ку енӗпе пирӗн ваттисен канашӗ Шупашкар хула администрацийӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, паянхи Аслӑ пуху программи питӗ анлӑ, форум пӗлтерӗшлӗ, яваплӑхӗ пысӑк. Эпир ҫакӑнта чӑваш халӑхӗн наци аталанӑвне ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене сӳтсе явӑпӑр, малашлӑх тӗллевӗсене палӑртӑпӑр. Эсир ҫак ӗҫе лайӑх ӑнланса кирлӗ тата усӑллӑ сӗнӳсем парасса шансах тӑратӑп. Пӗр-пӗринпе курса калаҫнисӗр, тӗл пулнишӗн савӑннисӗр пуҫне пӗр-пӗринчен ыррине те вӗренессе пӗлетӗп. Эпир кунта пуҫтарӑнни тухӑҫлӑ пуласса ӗненетӗп, хӑвӑра хумханакан ыйтусене, шухӑшӗсене ҫырса пама ыйтатӑп. Каларӑм ӗнтӗ, кӑшӑлвирус чирӗн хӑрушлӑхне пула юлашки икӗ ҫулта пирӗн ӗҫ мелӗсем улшӑнчӗҫ. Планланӑ мероприятисен чылайӑшне онлайн формӑпа ирттертӗмӗр. Эпир инҫет ҫыхӑну мелӗпе йӗркеленӗ мероприятисене регионсенчи тата ют ҫӗршывсенче пурӑнакан ентешсем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин правительствин хавхаланипе Олег Алексеевич паян та каларӗ, 2020 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресс ҫурчӗ ҫине Чӑваш автономи облаҫӗн рекон пӗрремӗш председательне Данил Семенович Эльмене халалланӑ асӑну хӑмине вырнаҫтарнине палӑртма кӑмӑллӑ. Конгресс документсем хатӗрлесе тӑратнипе Чӑваш автономи ҫӗр ҫул тултарнине халалланӑ медале чӑвашлӑхшӑн ҫунса, хӑпартланса ӗҫлекен 75 хастар тивӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Чӑваш наци конгресӗ сӗннипе Шупашкар хула администрацийӗ тӗп хули пӗр урама Чӑваш автономийӗ ҫӗр ҫул ят пама йышӑнни те аван пулӑм. Россия субъектӗнче чӑваш наци культура автономийӗсем пуррине палӑртса тата патшалӑх символӗсене хисеплес тӗллевпе Конгресс ҫуртӗнче ФАЕ регионсен ялавӗсене вырнаҫтартӑмӑр. Самана таппинчен юлмасӑр Чӑваш наци конгресӗн тата Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакан ентешсен хыпарӗсене Тӑваш тӗнчи хаҫатра кӑна мар, интернетра та ҫырса кӑтартса тӗнчене пӗлтеретпӗр. Хамӑр хаҫатра пӗлтерӗшлӗ ыйтусемпе Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫин шухӑш-кӑмӑлне уҫӑмлатакан «Президент колонки» рубрика йӗркелесе ятӑмӑр. 2021 ҫул Чӑваш Енре 1941, 1942 ҫулсенче Сӑр тата Хусан хӳтлев чиккисене туса паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсене асӑнмалли ҫулталӑк пулнине шута илсе эпир те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнатпӑр. Тӑван халӑх культурине сыхласа хӑварса аталантарас, ҫак пуянлӑх йӗри-тавра чӑваш халӑхне пӗрлештерес тата ҫамрӑк ӑру чун-чун-чӗрине патриотизм туйӑмне вӑйлатас енӗпе конгресс тӗллевлӗ ӗҫлет. Чӑваш наци конгресӗ Россия Федерацийӗн тата ют ҫӗршывсенчи ҫӗр ытла чӑваш наци культури пӗрлӗхне тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырать. Акатуй, Сурхури, Ҫӑварни, Чӳклеме, Кӗрешӳ тата ытти уяв тивӗҫлӗ уявсене тивӗҫлӗ йӗркелеме пулӑшать. Ку енӗпе регионсенчи чылай чӑваш пӗрлӗхӗ ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗ. Сӑмахран, Тутар, Пушкӑрт республикисем, Красноярск тӑрӑхӗ, Тюмень, Чӗмпӗр, Иркутск, Самар, Ленинград облаҫӗпе Питӗр хули ытти наци ҫыннисемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр культурӑна ку тӑрӑхсенче анлӑ сараҫҫӗ, ӗҫе ҫӗнӗлле, хальхи вӑхӑт ыйтнӑ пек йӗркелеҫҫӗ. Пысӑк тав сире. Тӗслӗх вырӑнне ти тӗслӗх вырӑнне ти аякри Байкал тӑрӑхӗнчи пурӑнакан чӑвашсем ҫинчен каласа кӑтартатӑп. Иркутск облаҫӗнчи Вероника Тимофеева ертсе пыракан Юлташ Чӑваш наци автономийӗ 2017-мӗш 2020-мӗш ҫулсенче анлӑ калӑпӑшлӑ 10 проект ӗҫе кӗртрӗ. Вӗсене пурнӑҫлама Иркутск облаҫӗн тата Иркутск хулин ертӳлӗхӗсем грант парса пулӑшнӑ. Халӑх ҫӑлкуҫӗ ӑсталӑх лаҫҫи вырӑсла мастерская народные истоки хӑй ҫӳле хӑпарнӑ пулсан халӑхна та хӑпарма пулӑш, вырӑсла поднялся сам, вспомни о своих предках. Тата ытти проект пулӑшнипе, проектсемпе пулӑшнипе Байкал хӗрринчи чӑвашсем тӑван халӑх культурине аталантарас тӗлӗшпе чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттерчӗҫ. Каласа хӑварма кӑмӑллӑ, вӗсем йыхравланипе конгресс хастарӗсем, тӗрӗссем, ытти специалистсем инҫе ҫула пӑхмасӑр искусство тӑрӑхне кайса ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Ҫак уроксене чӑвашсемпе пӗрле ытти халӑх ҫыннисем те хастар хутшӑннӑ, шкул ачисем те пирӗн халӑх культурипе паллашнӑ. Чӑваш кино ӳкернӗ фильмсене курса киленнӗ. Иртнӗ ҫул Иркутск тӑрӑхӗнчи инҫе ҫула кӗскетсе Юлташ автономин виҫӗ хастарӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнчи халӑх пултарулӑх кафедринче вӗреннӗ. Чӑваш ӳнер искусствине алла илни ҫинчен диплом илнӗ. Халӗ вӗсем Иркутск тӑрӑхӗнчи Тайшет, Зима районӗсенче тата Иркутск хулинчи чӑвашсене ҫак ӑсталӑха вӗрентеҫҫӗ, чӑваш халӑх культурине аталантараҫҫӗ. Маттурсем! Бурят тӑрӑхӗнчи тӑватӑ ҫул каялла кӑна йӗркеленнӗ чӑваш пӗрлӗхӗ Надежда Николаевна Колесникова ертсе пынипе Никита Бичурин иеромонахӑн ӑслӑлӑх еткерлӗхне тӗпчес енӗпе питӗ нумай ӗҫлет. Вӗсем икӗ хут Раҫҫей Президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак грант пулӑшнипе Иакинф Бичурин и Бурятия по следам ученого монаха кӗнекесем кӑларнӑ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш наци конгресӗн тӑватӑ хастарӗ Бурятие кайса килнӗччӗ. Унта вӗсем чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе йӗркеллӗ мероприятисене хастар хутшӑннӑ, Бичурин вулавӗсене ирттерме пулӑшнӑ. Россия регионсенчи пурӑнакан чӑваш ывӑл-хӗрӗ кашни ҫулах Кӗмӗл сасӑ чӑваш пики конкурссене хастар хутшӑнать. Кӑҫал Конгресс хӑйӗн пӗтӗм ӗҫӗ-хӗлӗсене чӑваш халӑхӗн аслӑ вӗрентӗвӗ Иван Яковлевич ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне тунӑранпа ҫыраллӑ ҫул, чӑваш халӑхне панӑ халала ҫырнӑранпа ҫӗр ҫул ҫитнине халалласа ирттерчӗ. Регионсенчи чӑваш хӗрупраҫӗпе яш-кӗрӗме тӑван халӑх историйӗпе, чӗлхипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене явӑҫтарас тӗллевпе тӗрлӗрен фестиваль-конкурссем йӗркелерӗмӗр. Халӑх ҫыравне халалласа «Эп сирӗнпе пин-пин чӑваш», «Чӑваш ташши илемӗ», «Чӑваш Ене мухтаса» тата ытти пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем тухӑҫлӑ иртрӗҫ. Вӗсене кашнинчех виҫҫӗр ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене тӗрлӗ майлӑ хавхалантарма тӑрӑшрӑмӑр. Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑхӑмӑрӑн еткерлӗхне упрассипе тӗллевлӗ ӗҫлет тата ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тӗнчери чӑвашсене те явӑҫтарать. Ку енӗпе тӗрлӗ мероприяти ирттертӗмӗр. Сӑмахран, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пуҫарӑвӗпе, наци конгресӗн комитет пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш ҫул регионсен шайӗнче иртнӗ «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурс тата ҫакна ҫирӗплетет. Унта республика тулашӗнчи тата Чӑваш Енри ялсенчи чи маттур та пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш литературин пуласлӑхӗ ачасемпе ҫамрӑксенче тетпӗр. Ку сӑмахсем тӗрӗсех. Илемлӗ сӑмахлӑх Пуласлӑхӗнче шанчӑк паракансене тупса палӑртас тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗ кашни ҫулах тӗрлӗ литература конкурсӗсем конкурс е ӑмӑртӑвӗсем йӗркелет. Кӑҫал та акӑ кӑрлачпа пуш уйӑхӗсенче регионсен шайӗнче Ҫӗнӗ хум литература пултарулӑх конкурсне ирттертӗмӗр. Ку конкурс чӑваш литературине шанчӑк паракансем пуррине палӑртрӗ. Хисеплӗ Олег Алексеевич, пирӗн чи сумлӑ поэтсене Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсен Раиса Васильевна Сарпие тата Светлана Васильевна Асамата чӑваш халӑх поэчӗ ят парса чысланӑшӑн пысӑк тав. Чӑваш Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн правленийӗ сӗннипе тата конгресс тӗрев панипе чӑваш халӑх историйӗнче пӗрремӗш хут хӗрарӑм сӑвӑҫсем ҫак хисеплӗ ята тивӗҫрӗҫ. Пирӗн чи пысӑк тӗллев нацие малалла аталантарасси. Ку юрласа ташлани ҫеҫ мар. Юрӑ-ташӑ вӑл чӑнах та экономикӑна вӗрентӗве, авалхи ырӑ йӑла-йӗркене упраса аталантармалли асамлӑ ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Конгресӑн Чӑваш Енпе регионсен ҫыхӑнӑвне аталантарма пулӑшакан тӳпи пысӑк. Сӑмахран, 2015 ҫулта Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе Крым тата Чӑваш Республикисен правительствисем 2017 ҫулта Иркутск облаҫӗнчи тата Чӑваш Республикинчи культура министерствин пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакнашкал ӗҫсем тӑтӑшах пулса пыраҫҫӗ, пирӗн ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫирӗплетеҫҫӗ. Общество организацийӗн чи пысӑк йывӑрлӑхӗ ӗнтӗ ӗҫ-хӗле йӗркелеме укҫа-тенкӗ тупасси. Ытти пирӗн йӑлтах пур. Чи кирли халӑхшӑн ӗҫлес кӑмӑллӑ хастарсем йышлӑ пулни. Эпир патшалӑх хыснинчен пӗр пус та илместпӗр. Хушӑран регионсен шайӗнчи Кӗмӗл сасӑ чӑваш пики фестивальсене ирттерме чӑнах та республикӑра культура министерстви грантне илме шавах тӑрӑшатпӑр, илетпӗрех. 2018 ҫулта Россия Президенчӗн сумлӑ грантне ҫӗнсе илни пирӗн ӗҫе хаклани пулчӗ. Ҫав пулӑшӑва пула ун чухне Питер, Пушкӑрт, Тюмень, Нефтеюганск, Сарӑту, Пенза, Тутарстан тӑрӑхӗсенче пысӑк ушкӑнпа кайса чӑвашлӑха аталантарма пулӑшакан ӗҫсем тума пултартӑмӑр. Аякри тайгара Иркутск тӑрӑхӗнчи Тайшет районне кӗрекен Джогино ялӗнче пурӑнакан йӑхташсемпе тӗл пулнӑ самантсем асра юлчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Чӑваш Енре пулса курман, унта та кун таранччен Чӑваш Республикинче никам та пулман. Укҫа-тенкӗ ыйтуне пирӗн чӑнах та пӗрле, пӗрле тӗрлӗ майпа татса памаллах пулать. Тӗнче шайӗнче ӗҫлекен пирӗн организаци тӑхӑрвун-иккӗмӗш ҫулсенче халӑх пуласлӑхӗшӗн чунне ыраттаракан, уншӑн вӑй-халне шеллемесӗр ӗҫлекен мухтавлӑ ентешсем йӗркеленӗ. Ҫакна манас марччӗ пирӗн. Хирӗҫмесӗр, пӗр-пӗрне ӑнланса тата пӗрле туслӑ ӗҫлесен кӑна пирӗн малалла кайӑпӑр. Пирӗн пӗр-пӗрне шаласа вӑй-хала усӑсӑр сая яма вӑхӑт та, кӑмӑл та ҫук. Тав Турра ҫак сакӑр ҫул хушшинче эпир пӗр-пӗрне сӑмахсӑрах ӑнланса ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Пӗрлехи ӗҫе кашни хӑйне майлӑ усӑ пама пултаракан пуян чунлӑ ентешсене пӗрлештерме пултартӑмӑр. Пултаруллӑ тата йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр тӑрӑшакан хастарсен ушкӑнне салатса ярас марччӗ. Ку регионсенчи чӑваш пӗрлешӗвӗсене те пырса тивет. Пӗр-пӗр тӑрӑхра е хулара темиҫе чӑваш организаци пулни анлӑ ӗҫлеме кӑна хистетӗр. Сӑмахран, Питӗр хулинче, Ленинград облаҫӗнче халӗ хастар ӗҫлекен пилӗк чӑваш пӗрлӗхӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе юлашки тӑватӑ ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн шайӗнче пӗрле ӗҫлес енӗпе икӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Республикӑри культура министерстви виҫӗ килӗшӳ, Чӑваш Енри ытти учрежденипе сакӑр килӗшӳ тунӑ. Ӗҫӗ те вӗсен ҫавӑнпа курӑмлӑ. Питӗр хулипе ҫыхӑннӑ мухтавлӑ ентешсен ячӗсене асра тытма чиркӳсем хӑпартаҫҫӗ, урамсене вӗсен ячӗсене параҫҫӗ, кӗнеке-календарь кӑлараҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енпе Ленинград тӑрӑхӗнчи усламҫӑсемпе предпринимательсен пӗрле пӗрлӗхне туса хунӑ. Ҫамрӑксем те питӗ хастар. Нева хӗрринчи хулара пурӑнакан Роман Арсентьеве каласа хӑварас килет. Ертсе пынипе вӗсем Питӗрте, Питӗрте тата пирӗн республикӑра иртекен мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чӑвашлӑха аталантарас енӗпе пурин валли те ӗҫ ҫителӗклӗ. Пӗри наука енӗпе, тепри экономика, культура тӗлӗшӗпе е спорт, вӗренӳ тытӑмӗсенче вӑй илме пулӑшас тесе тӑрӑшма пултарать. Тӑван халӑха пурте кирлӗ, пурте усӑллӑ. Пӗр-пӗрин ӗҫӗсене ырине курма, ура хывмасӑр ӗҫлеме, пӗр-пӗринчен вӗренме тата пулӑшма тӑрӑшмалла. Чӑваш наци конгресӗн районсенчи уйрӑмӗсем пирки те каласа хӑварас тетӗп. 2014 ҫулта вӗсене йӗркелесе ярсанах пурте хастаррӑн ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Халӗ хӑш-пӗр районта ҫак ӗҫе йӑвашланчӗ. Конгресс уйрӑмӗсене вӑйлатмалла, вӗсене ытларах тимлӗх уйӑрмалла, пулӑшса пымалла. Манӑн Каҫал уйрӑмне ырӑ саспа ырӑ асӑнса хӑварас килет. Владимир Павлов тата Валерий Тургай ертсе пӗрле ӗҫлесе вӗсем пӗрле ӗҫлесе ертсе пынипе вӗсем конгреспа кӑна мар, регионсенчи чӑваш пӗрлӗхӗсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Самар хулине кайса килчӗҫ, хӑйсен туслӑхӗн паркне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Чӑвашсен картишне Каҫал фольклор ушкӑнӗ чӑннипех те илем кӳчӗ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑвашсене ытти халӑх умӗнче тивӗҫлӗ шайра кӑтартма пулӑшрӗ. Власть тытӑмӗ правительство пире ӑнлантӑр, пулӑштӑр, пулӑшса пытӑр тесен, паллах, пирӗн вӗсемпе пӗрле пӗр чӗлхепе, пӗр чӗлхепе тупса тӑрӑшмалла. Критик Лесе япӑххине кӑна курса ларнипе малалла кайма ҫук. Хамӑр вӑя ырӑ, усӑллӑ ӗҫпе ҫирӗплетмелле. Пурте пӗрле халӑх пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшсан кӑна пӗлтерӗшлӗ ӗҫ нумайтарах пулӗ. Ҫавӑн пек чух кӑна наци аталанма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Хисеплӗ ентешсем, Аслӑ Пуху делегачӗсем, юпа уйӑхӗн октябрь уйӑхӗн, юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн, вӑл ноябрь уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен Раҫҫейре пӗтӗм халӑх ҫыравӗ пырать. Тепӗр хут аса илтеретӗп, чӑвашлӑх пурнӑҫа малалла аталантарма пулӑшакан ҫӑлкуҫ. Ҫавӑнпа та хӑвӑр кӑна мар, тӑван чӗлхене маннӑ, анчах та чунпа, юнпа чӑваш шутланакан тус-пӗлӗшсене, тӑвансене ҫыравра чӑваш пулнине палӑртмаллине асӑрхаттарас, асӑрхаттарсах тӑрӑр. Пирӗн пуласлӑх пӗтӗмпех хамӑртан килет. Тӑван халӑхшӑн тӑрӑшакансем алла-аллӑн тытӑнса вӑй хурсан тин чӑваш чӗлхине шӑпине лайӑхлатма пулать. Ҫак глобализаци текен тапхӑрта тӑван чӗлхемӗрӗн пӗлтерӗшӗпе сумне ӳстерме тата упраса хӑварма май килнӗ таран вӑй-хал тупасчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнӗрен суйланакан ертӳҫине Мӑн Канаш тата президиум пайташӗсене ҫакна асра тытма ыйтатӑп. Тӑван чӗлхе пире пӗрлӗх туйӑмӗ парса тӑтӑр, наци культурин аталанӑвне паха витӗм кӳтӗр. Пуян та ҫепӗҫ чӗлхен халӑха пӗрлештерекен вӑйӗ ӳссех пытӑр. Пултарулӑхпа ҫирӗп сывлӑх ан иксӗлччӗр. Чӑвашлӑха ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чӑтӑмлӑх, тӑван чӗлхемшӗн тӑрӑшма вӑй-хал сунатӑп. Чӑвашлӑх пурнӑҫа малалла аталантарма пулӑшакан ҫӑлкуҫ. Ӑна упраса, аталантарса пырасси пирӗн тивӗҫ. Чӑваш ҫӗршывне юратни, авалхи халӑх пулнипе мӑнаҫланни пире паян та, малашне те пӗрлештерсе тӑтӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем, эпир Чӑваш наци конгресӗн председателӗн Николай Федорович Угасловӑн докладне тарӑннӑн итлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та сире ҫакӑн пек кун йӗрки сӗнесшӗн. Тухӑҫлӑ ӗҫлесессӗн халӗ пӗр сӑмах парасшӑн малтан ҫак ревизи комиссине, мандат комиссине отчет илесшӗн. Кайран вара вӗсене итленӗ хыҫҫӑн кӑнтӑрлахи апата каясшӑн. Килӗшмелле-и? Вара апат хыҫҫӑн тарӑннӑн сӳтсе явӑпӑр Николай Федоровичӑн докладне. Халӗ вара тӗрӗслевпе ревизи комиссин председательне Николай Гаврилович Капитонова сӑмах паратпӑр. Паратпӑр-и? Паратпӑр. Хисеплӗ делегатсем тата чӗннӗ хӑнасем! Районсем хушшинчи Чӑваш наци конгресӗ обществӑллӑ организаци финансне хуҫалӑх ӗҫне тӗрӗсленин акчӗпе паллаштарма ирӗк ыйтатӑп. Ӑна юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 2021 ҫулта ҫырнӑ. 2017 ҫулхи юпан 23-мӗшӗнчен пуҫласа 2021 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн таран ирттернӗ. Эпир Чӑваш наци конгресӗн Малаллихи ЧНК ревизи комиссийӗн председатель Капитонов, комисси пайташӗсем Людмила Николаевна Квасова, Людмила Степанова Семенова, ЧНК регион хушшинчи общество организацийӗн финанспа йӗркелӳ ӗҫӗсене тӗрӗсленӗ. Акципе ЧНК президентне Николай Федорович Угаслова та паллаштарнӑ. Тӗрӗслев ревизи комиссийӗ ҫак акта 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнчи саккӑрмӗш аслӑ пухура ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ҫырнӑ. Финанспа хуҫалӑх тӗрӗслев комиссийӗ хӑй ӗҫне юпа уйӑхӗн пилӗккӗмӗшӗнче пуҫланӑ, юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Тӗрӗслев ҫакна кӑтартса пачӗ. Регионсем хушшинчи Чӑваш наци конгресӗ общество организаци хӑйӗн уставне тӑххӑрмӗш черетсӗр Аслӑ Пухура регионсем хушшинчи Чӑваш наци конгресӗ общество организацийӗн уставне ҫирӗплетесси ҫинчен калакан йышӑнӑвӗпе 2014 ҫулта Юстици министерствинче ҫӗнӗрен регистрациленӗ. Организацире килекен укҫана тата тӑкаксене шута илме Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Республикин уйрӑмӗнчи актпа палӑртнӑ номерлӗ счет счета уҫнӑ. 2021 ҫулхи январь уйӑхӗн счет ҫинче 8 000 те 489 тенкӗ те 64 пус укҫа пулнӑ. ЧНК укҫа ҫаврӑнӑшне Раҫҫей Федерацийӗнче касса операцисене тумалли йӗркене пӑхӑнса пырса ӗҫлет. Ку вӑл шута илсе пынӑ йӗрке тӑрӑх пулса пырать. 2017 ҫулхи Раштав уйӑхӗнчи илнӗ федераллӑ грант укҫине усӑ курма Раҫҫей Перекет банкӗн 80 номерлӗ уйрӑмӗнче ятарлӑ актпа палӑртнӑ номерлӗ счет уҫнӑ пулнӑ. 2021 ҫулхи кӑрлач пӗрмӗшӗ тӗлне ку счет ҫинче укҫа юлман, счетне хупман. 2021 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрмӗшӗнче счет ҫинче пурӗ вара 815 тенкӗ те 56 пус укҫа куҫнӑ. Ҫак тӗрӗслев тӑрӑх банкран илнӗ укҫана усӑ курман вӑхӑтра усӑ курман укҫа вӑхӑчӗсем ҫук. ЧНК ӗҫтӑвкомӗ ӗҫ хучӗсене номенклатура ҫирӗплетнӗ йӗркепе туса пырать. Президиум ларӑвӗн протоколӗсене чӑваш чӗлхипе ҫыраҫҫӗ, вӗсен уйрӑмӑн упранаҫҫӗ. 2021 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрмӗшӗ тӗлне Чӑваш наци конгресне заявлени ҫырса Чӑваш Ен районӗсемпе хулисенчен 867 пайташ, Раҫҫей регионӗсенчен 1015 пайташ шутланса тӑраҫҫӗ. Пурӗ организацире 1982 пайташ. Ҫапла вара уставӑн виҫҫӗмӗш, ҫиччӗмӗш пункчӗсен организацире шутланакан пайташсем ҫинчен калакан виҫҫӗмӗш уйрӑмне пӑсман. Устав тӑрӑх Чӑваш наци конгресӗ тӗнче шайӗнчи организаци. Унӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш чӗлхипе культурине упраса аталантарасси тенӗ пулсан вырӑнти чӑвашсене ку ыйту шухӑшлаттарать. Патшалӑх чӗлхи пирки йышӑннӑ саккун ҫителӗклӗ шайра пурнӑҫланса пымасть. Хӑш-пӗр шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗрентмеҫҫӗ е сахал вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи статусӗ чакни титуллӑ наци чӗлхи ялсенче те сахалтарах янрани сисӗнет. ЧНК финанспа хуҫалӑхне тӗрӗсленӗ тапхӑрта организацине кӗнӗ укҫана устав тӑрӑх пурнӑҫлакан ӗҫсене тума кӑна янине палӑртмалла. Чӑваш Республикин бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана шӑп та ҫак ятарлӑ ӗҫсем ҫине кӑна тӑкакланӑ. 2020 ҫулта ЧНК кассине пурӗ 1 миллион та 936 пин те 432 тенкӗ кӗнӗ. Тӑватӑ ҫулхи отчетӗсен акты ҫумӗнчи хутра пур. Вӗсенчен 415 пин тенкӗ ятарлӑ ӗҫ тума уйӑрнӑ укҫа. Чӑваш Республикин культура национальноҫӗсен ӗҫӗсене тата архив ӗҫне министерствинчен 150 пин тенкӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, массӑллӑ коммуникацисен тата информаци политикин министерствинчен 265 пин тенкӗ килсе кӗнӗ. Тӗрлӗ организацисем панӑ тавӑрса памалла мар укҫа 1 миллион та 478 пин те 832 тенкӗ кӗнӗ. Тӗрлӗ организаци панӑ тавӑрса паман мар укҫа ырӑ кӑмӑллӑх пулӑшӑвӗ 32 пин тенкӗ. Организаци кӗнӗ укҫана ҫапла тӑкакланӑ. Коммуналлӑ тӑкаксем 248 пин те 350 тенкӗ. Ӗҫ укҫи ҫине 856 пин те 320 тенкӗ тӑкакланӑ. Отчислени валли куҫарнӑ укҫа 227 пин те 71 тенкӗ. Куланай налук тейӗпӗр 125 126 пин те 443 тенкӗ. Банк тӑкакӗсем 29 пин те 639 тенкӗ. Хуҫалӑх тӑкакӗсем 64 пин те 829 тенкӗ. Сутӑн илнӗ япаласемшӗн поставщиксенчен тӳлеме, тӳлеме 379 пин те 417 тенкӗ. ЧНК тӗп пурлӑхӗ шутӗнче грант укҫипе илнӗ видеокамера, алсакӑр пин те 314 тенкӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ принтер 823 пин те 45 пин тенкӗлӗх шутланса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ хӑй вӑхӑтӗнче Конгреса усӑ курма 1997 ҫулта кӑларнӑ 31.02 маркӑллӑ автомобиле панӑ. Ӑна 205 ҫулхи уйӑхӗнче 199-мӗш договорпа усӑ курма ятарласа уйӑрнӑ пулнӑ. ЧНК президенчӗ пулнӑ Архипов Геннадий Николаевич пулнӑ вӑхӑтра ҫак автомашинӑна экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствине пӗлтермесӗрех шутран кӑларнӑ. 221 ҫулхи ака уйӑхӗнче ҫак министерство саккуна пӑснӑшӑн ЧНКран 269 пин те 120 тенкӗлӗх ҫак автомашина тӑкакне шыраса илес тесе шырав хутне суда ярса панӑ. 2021 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шупашкар хулин Ленин районӗн сучӗ ЦНКран 22 пин те 200 тенкӗлӗх ҫак автомобиле утилизациленӗ хакне шыраса илме йышӑннӑ. Ку ИСКа судра пӑхса тухнӑ вӑхӑтра ҫак машинӑна кӑларнӑранпа 24 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Конгресӑн хальхи президенчӗ ку автомобильпе пӗрре те усӑ курман. ЧНК хальхи ҫуртне Чӑваш Республикин Пурлӑх министерствин 213 ҫулхи раштав уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 746 номерлӗ договор тӑрӑх тавӑрса памалла мар усӑ курма панӑ. Бухгалтер тата налог ӗҫӗсем Раҫҫей Федерацийӗн нормипе, йӗркисемпе тата саккунӗсемпе пӑхӑнса пулса пыраҫҫӗ. Отчетсене вӑхӑтра паманни ревизи комиссийӗ тупман. ЧНК штат расписани кашни ҫул Конгресс президенчӗ сметӑпа килӗшӳллӗн ҫирӗплетсе пынӑ. Ӗҫлекенсене ӗҫ укҫине вӑхӑтра панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, регионсен хушшинчи Чӑваш наци конгресӗ организацин ӗҫ-хӗлӗ Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗсене тата устав тӗллевӗсене пӑхӑнса пулса пынӑ. Ревизин комиссийӗн председателӗ Капитонов, комисси пайташӗсем Квасова, Семенова ҫак актӑпа Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Угаслова паллаштарнӑ. Чӑтӑмлӑ итленӗшӗн пурне те тав. Хисеплӗ хисеплӗ делегатсем, халӗ мандат отчет, мандат комиссин отчетне пирӗн ҫирӗплетес пулать. Кам та кам мандат отчетӗпе килӗшес тет, сасӑлама ыйтатӑп. А, килӗшмелле. Каҫар. Халӗ сире мандат комиссийӗн докладне тума унӑн председательне Краснов Михаил Николаевича сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, хисеплӗ делегатсем. Съезд ӗҫленӗ, ӗҫленӗ вӑхӑтра мандат комиссийӗ, эсир суйланӑ мандат комиссийӗ хӑй ларни ирттерчӗ. Мана суйларӗҫ, он пуҫлӑхӗ пулма. Вара манах мандат комисси докладне сире сирӗн умра вуласа пама сӗнчӗҫ. 2021 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Микулаш хӑйӗн ларӑвӗнче Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвне кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Асӑннӑ Мӑн Канаш хӑйӗн йышӑнӑвӗпе Раҫҫей Федерацийӗн регионӗсенчи чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсенчен тата Чӑваш Республикин районӗсенчи Чӑваш наци конгресӗн вырӑнти уйрӑмӗсенчен делегатсене суйлама квота ҫирӗплетнӗ. Ун тӑрӑх Мӑн Канаша пурӗ 301 делегат суйлама пултарнӑ. Мандат комиссийӗ 11-мӗш Аслӑ Пухӑва Чӑваш наци конгресӗн уставӗпе килӗштерсе ирттерме хатӗрленсе ҫитнине пӗлтерет. Паянхи Аслӑ Пуху ӗҫне хутшӑнма тӑратнӑ протоколсем тӑрӑх 277 делегат суйланӑ. Ҫак вӑхӑт тӗлне вӗсен Аслӑ Пуху ӗҫне хутшӑнма 232 делегачӗ регистраци витӗр тухнӑ. Вӑл 83 тулли те 90 процент шутланать. Кашни делегата вӑхӑтлӑх удостоверени панӑ. Килнӗ делегатсен шутне илсен Чӑваш наци конгресӗн уставӗ тӑваттӑ пӑнчӑ тӑваттӑ пӑнчӑ пункчӗпе килӗшӳллӗн вунпӗрмӗш аслӑ пухӑва ирттерме кворум ҫителӗклӗ. Мандат комиссийӗ Чӑваш наци конгресӗн регионсенчи тата вырӑнти уйрӑмсен делегачӗсем тӑратнӑ докуменчӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫакна пӗлтерет. Паян иртекен Аслӑ Пуху ӗҫне Раҫҫей Федерацийӗн ултӑ республикинчен, тӑватӑ Корейӑран, вунтӑватӑ облаҫрен, пӗр автономиллӗ округран, федераллӑ шайлӑ Мускав, Санкт-Петербург тата Севастополь хулисенчен, чикӗ леш икӗ ҫӗршывран, Чӑваш Республикин районсенчи ЧНКан вырӑнти 25 уйрӑмӗнчен, Шупашкар хулинче ӗҫлекен вунтӑватӑ ентешлӗхрен, ЧНК президиумӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗнчен тата ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗнчен 232 делегат хутшӑнать. Делегатсен йышӗнче 53% ытларах хӗрарӑм, 46% та яхӑн арҫын. Шул тӑрӑх икӗ делегат е суйланӑ делегатсен пӗтӗм шутӗнчен пӗр процента яхӑн 30 ҫула ҫитмен. 5% яхӑн 30 ҫултан 40 ҫул таран, 23% яхӑн 40 ҫултан 50 ҫул таран, 43 проценчӗ 50 ҫултан 60 ҫул таран, 28% яхӑн 60 ҫултан аслӑрах ҫынсем. Ку кӑтартусем Чӑваш наци конгресӗн иртнӗ вуннӑмӗш аслӑ пухӑвӗн кӑтартӑвӗсемпе танлаштарсан делегатсен вӑтам ҫулӗ кӑштах хушӑннине ҫинчен калать. Вӗренӳ шайне пӑхсан вӑтам пӗлӳ илнисем пӗр процента яхӑн, вӑтам профессиллӗ пӗлӳ илнисем 3% яхӑн, аслӑ пӗлӳ илнисем 90%. Делегатсем хушшинче 21 ҫын наукӑсен докторӗсемпе профессорсем, 19 ҫын наукӑсен кандидачӗсемпе доцентсем. Делегатсене наградӑсем пани ҫине тишкерсен вӗсен ӗҫне пысӑка хурса хаклани курӑнать. 41 делегат Раҫҫей тата Чӑваш Республикин орденӗсемпе тата медалӗсене тивӗҫнӗ. 46 делегат федераллӑ патшалӑх органӗсен хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Тӑхӑнпилӗк делегата Чӑваш Республикин патшалӑх органӗсен хисеп хучӗсене панӑ. Сарӑнпилӗк делегат Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин хисеп ячӗсене тивӗҫнӗ. Хисеплӗ ячӗсене тивӗҫнӗ. Чӑваш наци конгресӗн хальччен ирттернӗ аслӑ пухӑвӗсене хутшӑннисене пӑхсан паянхи делегатсен 44 проценчӗ хутшӑннӑ. 56 процент яхӑн хутшӑнман. Ҫак пахалӑхлӑ кӑтартусем паянхи аслӑ пухӑва хутшӑнакан делегатсем пысӑк тара курӑмлӑ, ӗҫчен, сумлӑ, чӑваш халӑхӗн хӑй евӗрлӗх культурипе чӗлхине сыхласа хӑварас тата аталантарас енлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Мандат комисси ячӗпе ҫыру та, ыйту та килмен. Ҫак вӑхӑтрах мандат комисси Чӑваш наци конгресӗн малашнехи ӗҫре ҫапла сӗнӳсем парать. ЧНК Уставӗн тӑваттӑ пӑнчӑ, вуннӑ пӑнчӑ, икӗ пӑнчӑ статйипе килӗшӳллӗн Раҫҫей Федерацийӗн кашни субъектӗнче Конгресӗн регионти пӗр уйрӑм кӑна йӗркелесе ӗҫлессине, Чӑвашсен ытти общество пӗрлешӗвӗсем ҫак регионти уйрӑм уйрӑмӑн тытӑмне кӗмеллине шута хумалла. ЧНКан регионсенчи тата вырӑнти уйрӑмӗсен делегацине суйлас тӗллевпе ирттернӗ пухусен протоколӗсене саккун енчен тӗплӗнрех хатӗрлеме, вӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра тӑратма кирлине палӑртмалла. Хисеплӗ делегатсем, мандат комиссин вунпӗрмӗш аслӑ пухӑва суйланнӑ делегатсен полномочийӗсене ҫирӗплетсе вӗсен вӑхӑтлӑх удостоверенисене улӑштарса мандатсем пама сӗнет. Доклад вӗҫленчӗ. Мандат комисси вуласа панӑ доклада аслӑ пухӑва ҫирӗплетме сӗнет. Тавах итленӗшӗн. Тавтапуҫ. Хисеплӗ делегатсем, пирӗн мандат комиссин докладне ҫирӗплетмелле. Кам доклада ҫирӗплетес тет, вӑхӑтлӑх удостоверенисене ҫӗклеме ыйтатӑп. Салам сасӑланӑ. Андар хирӗҫ. Хирӗҫ ҫук, тӑхтакан ҫук. Мандат комиссин докладне ҫирӗплетрӗмӗр. Хисеплӗ делегатсем, хӑнасем регламента палӑртнӑ тӑрӑх халӗ тӑхтав апат вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра делегатсене вӑхӑтлӑх удостоверенисене мандатсемпе улӑштарма ыйтасшӑн. Тата питӗ кирлӗ пӗлтерӳ. Камӑн типӗ кофе тутанса пӑхас кӑмӑл пур, тархасшӑн сире икӗ этаж, иккӗмӗш этажра кӗтеҫҫӗ. Кӑнтӑрлахи апат икӗ ҫӗрте ҫиме пулать. Ҫӑлкуҫ кафе, ЧНК ҫурчӗ ҫумӗнче тата Мила кафе, Чӑваш академи драма театрӗ ҫумӗнче. Тавтапуҫ. Апат вӑхӑтӗ 12 сехет 50 минутран 13 сехет те 50 минутсен. Трудовой подвиг, который не сотрет время. В воспоминаниях очевидцев,